fuerte aplauso awe tardi. Vamos a darle al Señor un fuerte aplauso en esta tarde. Nos ta pidi rumannan pa lanta para. Y les pedimos si pueden ponerse de pie. I huntu nos ta bai habri den orashon. Y para que así juntos abramos en oración. I entregá e sirbishi na Señor. Y entreguemos el servicio al Señor. Amèn. Tata Dios. Padre Dios. Nos ta yama bo danki. Te damos las gracias. Nos ta glorifiká bo, Señor. Te glorificamos, Señor. Nos ta alsa bo e tardi. Te exaltamos esta tarde. Nos ta gradisí bo pa e oportunidat. Y te agradecemos por la oportunidad. Di por bini huntu. De poder reunirnos. Pa halsa bo nòmber. Para exaltar tu nombre. Pa alabá bo nòmber. Para alabar tu Pa nombre. glorifiká bo nòmber, Para Señor. glorificar tu nombre. Señor, nos ta pidi bo e tardi. Señor, te pedimos en esta tarde. Pa abo tuma control. Que tu tomes el control. Di e sirbishi. De este servicio. Nos ta gradisí bo, Señor. Y te agradecemos, Señor. Ku tur hende. Que todos. Ku a bin kas di un forma. Que han venido de una forma. Lo bai kas transformá. Puedan regresar a sus casas transformados. Renobá. Renovados. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesucristo. Nos ta pidi bo e tardi, Y te Señor. pedimos esta tarde, Señor. Pa abo touch kada stul. Que toques cada asiento. Yena kada stul di bo Llena poder. cada asiento en tu poder. Di bo unshon. De tu unción. Di bo gloria. De tu gloria. Ku ta transformá bida. Que transforma las Den e vidas. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Señor, nos ta gradisí bo. Señor, te agradecemos. Pa shelunan habrí awe tardi. Por cielos abiertos esta Pa bo tarde. reino bini. Porque tu reino venga. Pa bo boluntat wòrdu Que hasí, tu Señor. voluntad sea hecha. Nos ta bin kontra tur spiritu kontrario. Venimos en contra de todo espíritu contrario. Ku kier stroba bo, ku kier stroba bo boluntat den e kas awe Que quiere tardi. estorbar tu voluntad en esta casa esta tarde. I nos ta orden'é p'e bai for di unda ku el a bin. Y ordenamos que salga de donde sea que ha venido. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Nos ta yama bo danki, Señor. Te damos gracias, Señor. Pa un ejército di angel. Por un ejército de ángeles. Kampando den e lugar aki, Señor. Que acampan alrededor de este lugar. Angelnan ku spada. Ángeles con espadas. Ku ta kla pa batayá na nos fabor. Que están listos para pelear a nuestro Den e favor. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Nos ta deklará e sanger di Cristo over di e lugar aki. Declaramos la sangre de Cristo sobre este lugar. Over kada ruman. Sobre cada hermano. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Over kada persona ku ta wak nos via live stream. Sobre cada persona que nos ve en la transmisión. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Nos ta gradisí bo. Te agradecemos. Pa milager. Por milagros. Pa señalnan Por awe tardi. señales esta Den e tarde. nòmber di Hesus. En el nombre de Señor, nos ta Jesús. presentá bo. Señor, te presentamos. Kada testimonio djawe nochi, Señor. Cada testimonio en esta Ku lo duna noche. bo nòmber gloria. Que le dará gloria a tu I nos ta nombre. gradisí bo ku for di e for di e pueblo. Y te agradecemos. Lo lanta mas testimonio. Que del pueblo vendrán más Ku testimonios. nos no lo permití enemigo hòrta esaki fo'i nos. Y que no permitiremos que el enemigo Den el robe nombre esto de de Jesús. nosotros. En el nombre de Jesús. Nos sa e Dios ku nos ta sirbi. Sabemos quién es el Dios a quien Ta un servimos. Dios grandi. Que es un Dios Un grande. Dios maravioso. Un Dios maravilloso. Un Dios poderoso. Un Dios poderoso. I awe nos a bin pa Y halsa bo hoy nòmber, Señor. Hemos venido a exaltar tu Awe nos nombre, a bin pa Señor. duna bo gloria, Dios. Hemos venido a darte gloria, Nos ta Dios. yama bo danki pa e hòmber i muher di e kas aki, e pastornan. Te damos gracias por el hombre y la mujer de esta casa, por los pastores. Nos ta pidi bo bendishoná nan. Y te pedimos que le bendigas. Kuida nan. Bou di bo Cuídales. sanger presioso. Con tu sangre preciosa. Guarda nan i nan famia. Guárdales y a sus Den e familias. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Tata, nos ta entregá bo e servisio di awe tardi, Padre, Señor. te entregamos el servicio I de nos esta ta bisa bo, tarde. Señor. Y te decimos, Hasi bo boluntat. haz tu voluntad. Meimei di nos. En medio nuestro. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de I e pueblo Jesús. di Dios ta bisa. Y el pueblo de Dios dice, Amén. Aleluya. Amén. Aleluya. Dios es bueno. Dios ta bon. Para siempre su misericordia. I pa semper su miserikòrdia. Vamos a leer la escritura en este día. Nos ta bai lesa Skritura awe tardi. Que está en el libro de los Salmos. Ku ta den Salmo. Capítulo 92. Kapítulo 92. Vamos a leerla en el nombre del Padre, del Hijo Nos y lesa del den nòmber di Espíritu Tata, di Santo. Yu i di Spiritu Santu. Aleluya. Ta bon pa duna gradisimentu na Señor i pa kanta alabansa na bo nòmber, o Haltísimo, pa deklará bo miserikòrdia den mainta i bo fieldat tur anochi. Ku un instrumènt di dies kuerda i ku arpa, ku muzik resonante toká riba lirio. Pasobra abo, o Señor, a hasi mi kontentu ku loke bo a hasi. Pa motibu di e obranan di bo mannan lo mi kanta di goso. Ki grandi ta bo obranan, o Señor! Bo pensamentunan ta masha profundo. Hende sin sintí no tin konosementu, tampoko un hende bobo no ta komprondé esaki. Ku ora e malbado spreit manera yerba i tur ku ta hasi inikidat floresé, ta pa nan wòrdu destruí pa semper. Ma abo, o Señor, ta halsá pa semper. Pasobra mira, bo enemigonan, o Señor, Pasobra mira, bo enemigonan lo peresé, tur ku ta hasi inikidat lo wòrdu plamá. Ma abo a halsa mi kachu manera kachu di buey di mondi, mi a wòrdu ungí ku zeta fresku, i mi wowo a wak ku satisfakshon riba mi enemigonan. Mi oreanan a tende di e hasidónan di maldat ku ta lanta kontra mi. E hende hustu lo floresé manera palma, e lo krese manera palu di seda na Líbano. Plantá den e kas di señor, nan lo floresé den e plenchinan di nos Dios. Asta den nan behes nan lo duna fruta, nan lo ta yen di vigor i bèrdè bèrdè, pa deklará ku señor ta rekto, e ta mi baranka i no tin inhustisia den dje. Aleluya. Gloria Dios, rumannan. Awe tardi, manera boso sa. Esta tarde, como saben. Ta un atardi diferente. Es una tarde diferente. Ta un atardi di alabansa. Es una tarde de alabanza. Un atardi di adorashon. Es una tarde de adoración. Un atardi di testimonio. Es una tarde de testimonios. Amén. Nos ta bai duna Dios awe tardi. Y esta tarde vamos a darle a Dios. Tur e honor i e gloria ku todo e el so honor meresé. y la gloria que solo Él Ke men, merece. tuma bo posishon. Así que toma tu Si posición. bo tin ku kita bo sapato, bini na altar i alabá bo Dios. Si tienes que quitarte tu zapato, venir al altar y alabar a tu Dios, Hasié. hazlo. Sinti bo liber. Siéntete Den e libre presensia di en la Dios. presencia de Dios. Amén. Amén. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Danki Señor. Gracias. Danki mi Dios, mi Rey, mi Redentor. Aleluya. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are so good. Lord, you are good So and your good. mercy endureth forever. So good, so good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People, People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. we worship you, We God. worship you. Sing hallelujah, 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 we worship you for who are, yes, you are. So good, so good, so good. You are good all the time, all the time. You are good. You are good all the time, all the time. You are good. You are good all the time, all the time. You are good. You are good all the time, all the time. You are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Come on, let's sing it together. Lord, you are good and your mercy endureth forever. So good, so good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Let me do one more time. Lord, you're good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. One more time. Lord, you are good and your mercy endureth forever. People. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. Sing hallelujah. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. Come on, let me say it one more time. We worship you. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. One more time. We worship you, We God. worship you. Sing hallelujah. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you, We God. worship you. Sing hallelujah. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. Un biaha mas, ban bis'é mas duru, nos tur huntu. We worship. For who you are, for who you are, for who you are, you are good. Hallelujah. We worship you. Come on, sing it. Hallelujah. Hallelujah. We worship for who you are. Biaha mas, ban bis'é nos tur huntu. We worship. We worship you, God. Hallelujah. Hallelujah. We worship for who you are, who you are, who you are. You are good. Amen. Amen. Nos ta kla pa sigui alabá Señor. Amèn. Aleluya. Let's go. Grandi i fuerte ta nos Dios. Amèn. Grandi i fuerte ta nos Dios. Amèn. Aleluya. Grande y fuerte es nuestro Dios. Grande y fuerte es nuestro Dios. Grande Grande y fuerte es nuestro Dios. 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 Vestido en majestad, coronado con poder, digno de toda la adoración. Vestido en majestad, coronado con poder, toda gloria y honra sea para Él. Grande, fuerte es nuestro Dios. Grande, Él es fuerte, es nuestro Dios. Grande y fuerte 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 es nuestro Dios. Vestido en majestad, coronado con poder, digno de toda la adoración. Vestido en majestad, coronado con poder, toda gloria y honra sea para Él. ¡Woo! Grande, fuerte es nuestro Dios. Grande, Él es fuerte, es nuestro Dios. Grande y fuerte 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 es nuestro Dios. Aleluya. Aleluya. Nuestro Dios es grande. Nos Dios ta grandi. Nuestro Dios es fuerte. Nos Dios ta fuerte. Nuestro Dios es poderoso. Nos Dios ta poderoso. Y nuestro Dios está presente. Y nos Dios ta presente. Aleluya. Jehová Shammah, bo ta rondó di nos, oh nos Redentor, bo gloria yena nos, Tata eterno, ku ta mira nos, mi ta pone mi konfiansa den Jehová Shammah. Eso! Jehová Shammah, Hey! bo ta rondó di nos, Mi Dios, oh nos Redentor, hey! Bo gloria yena nos, Tata eterno, ku ta mira nos, mi ta pone mi konfiansa den Jehová Vamos Shammah. Jehová, Jehová. Jehová Shammah, Bo ta, bo ta rondó di nos, mi Dios, oh nos Redentor, bo gloria yena nos, Tata eterno, ku ta mira nos, mi ta pone mi konfiansa den Jehová Shammah. Señor, bo ta grandi, bo nòmber sea alsá. Señor, bo ta digno, bo nòmber sea alsá. Señor, Señor, bo ta grandi, bo nòmber sea alsá. Jesús, Señor, bo ta digno, bo nòmber sea alsá. Bo di mi yu no preokupá bo. Sí. Tur kos lo sali bon, mi ta un tata pa esun bandoná. Hasidó di milagernan, m'a pone siegonan mira, m'a pone lam lanta kana bèk. Bo ta tur loke mi tin mester, tur kos ta posibel pa bo. Señor bo ta grandi, bo nòmber sea alsá. Señor bo ta digno, bo nòmber sea alsá. Señor bo ta grandi, bo nòmber sea alsá. Señor bo ta digno, bo nòmber sea alsá. I lo mi lanta fuerte djaluna, hey! Djamars lo mi konkistá, bula barera riba djaranson, i djahuebs lo bai nos bon. Djabièrnè sigui stima. Djasabra lo mi viktoria i djadomingu un biaha mas. Bo nomber lo mi adorá. Señor bo ta grandi, bo nomber sea alsá. Señor bo ta digno, bo nomber sea alsá. Señor, Señor bo ta grandi, bo nomber sea alsá. Señor bo ta digno, bo nomber sea alzá. Jehova Shama, bo ta rondó di nos. O nos Redentor, bo gloria yena nos. Tata eterno, ku ta mira nos. Mi ta pone mi konfiansa den Jehova Shama. Jehova. Jehova Shama. Bo ta. Bo ta rondó di nos. Mi Dios. O nos Redentor. Sí. Bo gloria yena nos. Tata eterno, ku ta mira nos. Mi ta pone mi konfiansa den Jehova Shama. Mi ta pone mi konfiansa den Jehova Shama. Amen! Aleluya! Gloria! Gloria a Dios. Señor ta presente, amén. Señor ta presente. Señor está presente. I awe tardi nos a bin. Y esta tarde hemos venido. Nos ta kere den loke Dios a hasi. Y hemos creído en lo que Dios Nos ta hace. kere den loke Dios ta bai hasi. Creemos en lo que Él ha hecho, lo que Den va e a nomber hacer. di Jesus, no solamente den nos bida. Y no solo en nuestras vidas. Pero den esun di nos famia tambe. Pero también en lo que va a hacer en nuestras Amén. familias. Laga Amén. nos te porta awe tardi, Que hoy manera seamos nos esa skucha awe puerta. mainta. Como escuchamos en la Aleluya. mañana. Gloria a Dios. Danki Señor. Aleluya. Danki Jesus. Danki Jesus. Dios ta asina bon, rumannan. Dios ta asina bon ku nos. Dios es tan bueno con nosotros. Ku su bondat no ta mará na kon fiel nos ta. Que su bondad no está sujeta a qué tan buenos seamos nosotros. Pero fieldat ta ken e ta. Pero es por quien es Él. Aleluya. I ainda, aunke nos no meresé. Y a pesar de que no lo merecemos, Dios ta fiel ku nos. Dios sigue siendo fiel con nosotros. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, mi Dios. Santo Jesús. Quiero levantar a ti mis manos. Maravilloso Jesús, milagroso Señor. Ven y llena este lugar de tu presencia y haz descender tu poder a los que estamos aquí. Yo creo en ti, Jesús, en lo que harás en mí. Yo te creo, creo en ti, Jesús, en lo que harás en mí, en mí, en mí. Y recibe toda la gloria y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Y recibe tus manos. Maravilloso Jesús, milagroso, milagroso Señor. Ven y llena este lugar de tu presencia, Llena Señor. este lugar de tu presencia Y haz descender tu y haz poder. descender tu poder a los que estamos aquí. Creo en ti, Jesús, En lo que harás en mí. y en lo que harás en mí. Yo te creo. Creo en ti, Jesús, en lo que harás en mí, en mí, en mí. Y recibe, Toda la gloria y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. y recibe, Toda la gloria, y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. y recibe, Toda la gloria, y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Recibe, recibe toda la gloria, y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. y recibe Toda la gloria, y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. y recibe Toda la gloria, y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Aleluya. Recibe la gloria. Recibe la honra, Señor. Porque solo tú la mereces, Dios. Solo tú la mereces, Señor. Solo tú la mereces, Dios. Recibe la gloria. Recibe la honra. Señor, Señor, y recibe Toda la gloria, y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. y recibe Toda la gloria, y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. y recibe Toda la gloria, y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. y recibe Toda la gloria, y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios y recibe Toda la gloria, y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. y recibe Toda la gloria, toda la honra, precioso Hijo de Dios. y recibe Toda la gloria, recibe toda la honra, precioso Loke harás en mi, mi casa, mi familia, yo creo en ti, Jesús. En lo que harás en mi, en mi, en mi. Recibe Toda la gloria y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. y recibe Toda la gloria, y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Una vez más vamos a decirle, recibe Toda la gloria, y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Recibe, recibe toda la gloria, recibe, recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Recibe toda la gloria, recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Recibe toda la gloria, recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Danki, Señor. Gracias, Señor. Nos por para den bo presencia Que podemos pararnos en tu i presencia admirá bo grandesa y admirar tu grandeza i admirá bo obra. y admirar tu obra Ku bo a hasi na krus di que Kalvario. hiciste en la cruz del Calvario, Ku a bin impaktá kada un di nos den nos que vino a kurason. impactar a cada uno de nosotros en nuestros corazones. Awe nos ta adorá bo. Hoy te adoramos Pa ken bo ta por quien tú i eres pa e trabou ku bo ta hasiendo den y por nos. la obra que estás haciendo en nosotros. Trabou ku bo a kuminsá Una obra que has i trabou ku empezado bo ta fiel pa kaba. y que eres fiel para Tur dia terminar. trobe. Todos los días Nos de por nuevo testifiká podemos testificar di bo Spiritu Santu den nos. de tu Espíritu Santo en Obrando un nosotros, bon obra. obrando una buena obra, Papiando kontinuamente ku nos. hablando continuamente Ku con nosotros, pasenshi ku no tin igualá. con una, No tin pa pacien- igualá. una paciencia que no hay para igualarlo. Awe nochi konsiente di esaki. Esta noche, consciente de esto, Nos ke bisa bo danki, Señor. queremos darte las gracias. Señor. Danki pa bo presensia den nos. Gracias por tu presencia en nosotros. Danki pa semper bai nos dilanti. Gracias por siempre ir delante de I nosotros. danki ku loke bin nos tras abo ta take care di esei Y tambe. gracias que lo que viene detrás de nosotros, también de eso tú, tú te encargas. Nos por bisa manera Efesionan ta bisa ku nos ta bendishoná. Podemos decir, como tú dices, que somos bendecidos. Den tur kos spiritual nos a wòrdu bendishoná. En todo espiritual hemos sido bendecidos. Awe nochi, En esta laga bo noche, presensia kai riba bo pueblo. que tu presencia caiga sobre tu I pueblo laga nan rekonosé. y que reconozcan, No opstante nan sirkunstansia. no obstante sus Laga nan circunstancias, rekonosé. que puedan Bo reconocer señorío over nan tu bida. señorío sobre sus Den e vidas. nòmber di Hesus. En el nombre de I nos Jesús. ke rekonosé bo señorío tambe. Queremos también reconocer tu Over di señorío iglesia aki. sobre esta iglesia. Iglesia Señor. ku abo a lanta. Una iglesia que tú No ta levantaste. boluntat di hende No es a lanta voluntad iglesia aki. de la- una, una persona que lo levantó, no. E ta pa bo bo Es bon por medio boluntat. de tu buena voluntad. I e bon trabou ku bo a Y la kuminsá buena ku obra que GSCC empezaste con GSCC, nos sa ku lo keda kla. sabemos que lo vas a I nos sa ku terminar. lo bai di un generashon y pa que irá otro. de generación en Den e generación. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Awe nochi un biaha mas. Esta noche una vez Nos ta más deklará suela aki tera santu. declaramos esta ta deklará tierra, kas tierra aki. santa y esta casa, Kas di casa adorashon. de I adoración kas di orashon. y de oración Pa Aruba i e nashon. para Aruba y las naciones. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Danki, Jesús. danki, danki, Señor. Gracias, gracias. Ban duna Señor un gracias. fuerte aplauso. Vamos Aleluya. a darle un fuerte aplauso al Señor en esta noche. Aleluya. Danki na Señor. Gracias al Señor. Nos ta, manera mi haña poko lus, nos por wak otro, anto nos por komuniká. Welcome un biaha mas na cas di Señor. Bienvenido una vez más a la casa del Welcome Señor. na esnan cu ta online cu nos. Bienvenido también a aquellos que están en línea con Awe nochi ta un nosotros. anochi special. Esta noche es una noche muy Anochi di especial. alabansa. Es una noche Anochi di adoracion. de alabanza, de adoración Y anochi di y testimonio. una noche de Awe testimonio. nos ta bay engrandece Señor Hoy su nomber. vamos a engrandecer su Dor nombre scucha kico E ta haci y ta haciendo por den bida medio di de hende. escuchar lo que Él está haciendo aquí en el medio de las vidas de algunas personas acá en esta iglesia. Prome cu nos bay einan, nos kier Antes de haci llegar algun ahí, anuncio. queremos dar algunos anuncios primero. Diamars awor, nos kier corda tur e cabayeronan. Este martes recordamos a todos los caballeros que Nos no bay son tin un muchos aquí, encuentro di 8 or pa 9 or di anochi. que vamos a tener un encuentro de 8 a 9 de la noche. Futbol a caba, no? Un gol, un gol pa Cristo keda. Ah, well, ok. Ese Amén. gol para Cristo, amén. Di 8 or pa 9 or di anochi, diamars awor. De 8 a las 9 de la noche este martes. Y nos kier corda boso tambe, tur diarason nos tin Hour of Power. También queremos recordarle que todos los miércoles tenemos el Hora de Poder. E Hour of Power ta consisti di un tempo di oracion y un tempo di estudio biblico. Existe de tiempo de oración y tiempo de estudio bíblico. Tambe, rumannan, diasabra ta bay tin nos movie night. Este sábado también tenemos la noche de película. Y esta manera a bisa caba, un pelicula, un true story, The Blind. Ya hemos dicho que es una película, que es una historia de vida real. Tin, laga nos wak un video, aunke no ta na spaño, pero laga nos wak un rato, djis pa wak con e ta cana mas o menos. Vamos Ah, a ver el Phil video Robertson. para ver I, cómo Kay Caraway, Promise va, to love más o menos. and be with you forever. You can do just about anything you set your mind to, Phil Robertson. But it's the drink. He becomes the devil, Si. We're fine. I don't think we are, Phil. Yeah, they are. I'm gonna make this work. I want it to work. Say, Master Sweet. You got to die, and then you need to be born again. Anyway, gloria na Dios. Gloria al Señor. E ta un drama. Es un drama. E ta bay ta subtitula na spaño. Va a tener subtítulo en español. Y nos ta mira un homber cu a lucha cu mal caminda, nan, mal lugar, nan, mal y dimes un bida di adiccion. Vamos a ver un hombre que luchó mucho con mala vida, caminos malos donde él andaba, una vida de adicción, Y dimes casa cu yiu casado con hijos. y e famia aki a sufri hopi. Esta familia sufrió mucho Y nos a wak con Dios a restaura e homber aki y dimes restaura e famia. Y al final Dios supo restaurar la familia y este hombre. Este Tin hombre y la valornan familia. hopi importante den compania, bo, den pelicula aki. Hay valores muy importantes para aprender de esta película. Cosnan cu hopi bia nos ta tuma a la ligera manera discipulado. Cosas que muchas veces tomamos a la ligera, como lo que es el discipulado. Un hende a tuma tempo cu e homber aki discipul'e. Una persona tomó su tiempo con este hombre y lo Y discipuló. e tin pasenshi cu ne. Y tenía paciencia con él. E resto bo tin bin wak diasabra. Y el resto tienes que venir a verlo el sábado. Ok? E Amén. prijs ta aki riba nan, p'e combo. El precio ya lo puedes ver aquí y es para el 6 or y mei combo. nos ta habri portanan. A las 6:30 se abren las puertas. Esaki ta pa tuma bo combo. Este es para que tú puedas tomar tu combo, 7 or y mei pelicula ta start. Comerlo tranquilo y a las 7:30 empieza tu película. Tin ticketsnan ainda. Todavía tenemos tickets. Bo por approach ruman Shirley, ruman Giselle, nan dos Puedes sinta einan. acercar la hermana Shirley, la hermana Giselle que están ahí. Y si bo kier cancela tambe pago di tickets, tambe por approach nan mas Y si lat. quieres cancelar tu pago de tu tiquete, también lo puedes hacer hoy, más tarde, con Giselle o Shirley. Y nos kier anima tur hende tambe regala un hende, inverti den un hende su bida spiritual. Regala un hende un ticket, laga nan bin cu nan famia. Queremos animar también a algunas personas, por favor, regalen algunos tickets para que así puedas dar a una persona la oportunidad de conocer a Cristo. Tin bia loke nos no por hasi ku palabra, Dios ta usa un pelíkula pa A veces, alkansá nan a kurason. veces lo que nosotros no podemos hacer con palabras, a través de una película Dios lo puede hacer. Ami ta un tipo asina. Yo soy un tipo así. Tin bia un dansa ta toka mi. A veces una danza. Un me drama toca. ta toka mi. Un drama me toca. I tambe um, pelíkulanan. Y también películas. Vooral si nan ta true story. Especialmente si son historias reales. Ok? Mi ta un señal di ruman Giselle, mi no ta komprondé. Ami si a komprondé. Nan ta bisando ku djamas djarason Ok, tambe si, nan mi ta ta bai yega tei einan. despues seis ora i mei. Kon, kon, kon mi por komprondé djamas ku djarason pa djamas? Esei ta ora bo ta lip lezen. Anyway, bo tin spliká mi koyo, pero djamas ku djarason esnan ku ke kanselá ticket por bini di seis ora i mei di atardi kaba. Los que quieren cancelar su ticket pueden venir martes o miércoles desde las seis y media de la tarde. Anyway, Dios ta bon, ruman. Dios es bueno. Dios ta duna nos donnan, of no? Amen. Gloria a Dios. Gloria a Mi Dios. ke pidi boso un aplauso fuerte pa ruman ku ta traha hopi duru den iglesia aki. Quiero Sí. pedirles un aplauso para todos los hermanos que trabajan muy duro en esta iglesia. Sí, nan ta hinka tempu pa sirbi boso. Toman su tiempo para servirles I a di mes ustedes sirbi Dios. y también a servirles a Dios. Gloria na Dios. P'esei. Para servirles a, para servirle a Dios. Amén. Nos ta hopi serka di Growth Conference tambe. Estamos también muy cerca ya del Growth Conference. Va a ser interesante. Nos no se lo a pierdan. Full e programa ta pa 90% kla. Hemos conseguido todo el programa, está listo E para ta el hopi pa mi bai 90%. komentá di dje awe Es nochi. mucho para comentar de ello esta noche. Den siman nos ta bai traha un electronic booklet. En la semana vamos a hacer un Un libro electrónico. libro electrónico para Anto explicar. einan nos ta bai tin full e programa Y deskribí. vamos a tener el programa ahí para Anto ustedes. einan nos lo Compartir. pas'é, kompartié a traves di chat. Y ahí vamos a compartirlo a través de los chats. I pa otro siman, si Dios ke, nos ta bai tin e ticketsnan disponibel. Y para la otra semana vamos a tener los tickets disponibles. Ok, anto tambe e damasnan wow. Y también las damas wow. Nan a programá um, enkuentronan uh, di adorashon, orashon, uh, riba djaweps nan, un bes pa luna. Han programado una noche de adoración, una noche de alcanzar el trono de Dios, donde van a estar adorando, donde van a estar trayendo la palabra. E Y el primero va a ser dia 13 di ougùstùs, el di 9 or pa 13 10 or de di anochi. agosto de 9 a 10 de la noche. I nan a plania pa awor te ora Kristu bin. Tur e fechanan ta aki bou. Han planeado de ahora, o sea, 13 de agosto hasta diciembre, 3 de septiembre, 15 de octubre, 12 de noviembre, 10 de Aleluya. diciembre. Gloria ¿Sí? a Dios. Ya Amén. están planeados All right. los días. Así que no faltes. Yes. Una hora. E gift shop ta habrí awe nochi? No, nan No. a bisa mainta so. Mainta so, ok. Dus Beauty for Ashes gift and more ta mainta so habrí. I komedor tambe ta den un reseshon te ora e tempu di vakansi pasa. Anyway, No, ruman. toch, e ta habrí otro siman, toch. E ta habrí otro siman. Komedor? Awe e ta será. Ah, mas nan tin vakansi awe so. Oy. Ok. Ami a anunsiá ku otro aña boso ta habri bèk. Mainta. Anyway, ok. En todo kaso, nos lo anunsiá ei di mes. Vamos a anunciarlo automáticamente para No, nos todos. ta kla pa presentá nos ofrenda na Señor. Estamos listos para presentar nuestras ofrendas Segun al ushers Señor. ta prepará, nos ta bai hasi orashon. Y mientras los ujieres preparan, vamos a hacer la oración. Señor, nos ke duna bo danki pa e anochi aki. Señor, te queremos dar las gracias Danki por pa esta libertat noche, di por ta pará den bo presensia. por la libertad de estar parado en tu presencia. Danki pa e libertat di por duna bo. Gracias por la oportunidad de poder darte a Señor, ti. en realidat, kiko nos por duna bo? Señor, en realidad, ¿qué te podemos dar? Pero Señor, bo ta tèst nos kurason. Pero Señor, tú pruebas nuestros corazones. I bo ke wak unda nos kurason ta pa Y ku bo. quieres ver dónde está nuestro I bo ta corazón tèst nos kurason parado den para tur kos. contigo y lo pones a prueba en todo. I Señor Dios, Y Señor Dios, nos finansasnan tambe ta di bo. nuestras finanzas Bo ta también Señor son tuyas, den Señor. tur kos den nos bida. Tú estás en todo en nuestra I vida. manera bo palabra ta mustra, Así como tu palabra muestra, nos ta duna bo ku e kurason te korekto, damos con un corazón correcto, den e momento korekto en el momento i asta correcto na e kantidat y la korekto. cantidad correcta. Bendishoná nos kurason Bendiga dunando nuestros corazones dándote, i bendishoná Señor. tambe loke nos Y ta duna. bendiga también lo que damos. I bo a primintí di oumentá Has prometido de e simia aumentar ei den muchu mas. la semilla que demos a mucho más. Esun ku no tin un simia pa El sembra, que no tiene una prueba semilla esaki p'e. para sembrar, prueba para esa persona, I Señor. multipliká nan pa nan wak ku bo Y ta Dios. multiplica para que vean que tú todavía eres el mismo Dios. I Tata, nos ta ora pa e iglesia Y aki tambe. Padre, oramos para esta Pa iglesia. nunka e lo falta Para algu. que nunca falte nada Pa nos aquí. lo tin den Para abundansia. que podamos tener siempre y en abundancia. Den e nòmber di Cristo En el Jesús. nombre de Cristo Danki un Jesús. bia mas, Señor. Gracias una vez más, Amén y Señor. amén. Amén Boso por y amén. bin dilanti i Pueden presentá boso pasar ofrenda na adelante y Señor. presentar su ofrenda al Señor. Aleluya. Bon tardi, bon tardi, rumannan. Buenas tardes, hermanos y hermanas. Dios bendishoná boso Que rikamente. Dios les bendiga ricamente. Awe ta un dia spesial. Hoy es un día muy especial. Pa mi e ta hopi spesial ora nos glorifiká Dios. Eh, para mí es especial el momento que podamos glorificar al Señor. Tur siman nos ta bin pa nos risibí. Todas las semanas venimos para recibir Un bia pa luna nos ta bin pa duna. y una vez al mes venimos para dar. I mi ta papiando di duna testimonio. Y estoy hablando de dar testimonio. Mi ta papia di konta e kosnan grandi ku e ta hasi pa bo. Ah, estoy hablando de, de testificar de las cosas grandes que Dios ha hecho. Mi no ta kere ku tin hende aki den ku por bisa Dios nunka a hasi nada pa mi, pasobra si no bo no ta No sinta creo aki que den. aquí haya persona que pueda decir Dios nunca hizo algo para mí. Hisa bo dede si bo ta bisa mi Levanta bo no tus tin manos. nada ku Dios a yega Levanta hasi tus pa bo. manos si Dios no hizo nada para ti. Pasobra mi ta ora pa hasi algu pa bo. Porque si te, porque si te levantas, si levantas tus manos, vamos a saltar sobre ti y orar por ti, porque hay, algo no Amén. está bien. Pasobra nos Dios ta bon, Porque toch? Dios es bueno. Bosonan sa ku asta promé ku bo ora e kos tin bia asta ora bo pensa so kaba. A veces hasta en, en- en pensando las cosas ya, Promé ku bo ke kabi pensa, a- hasta antes de terminar de pensar ese proceso, ya Dios a duna bo loke bo a pensa ku bo lo ta ya pidié. Dios abrió puertas Vos tá aí que contestando marca sobre sem esa meditación, ese pensamiento. Você que passa ¿Han dor de tenido sei? eso como, o sea, como Sí. experiencia? Amén. Awe mi tabata konta un persona. Hoy le estaba contando a una persona, Mi tabata bis'é ora ku m'a le estaba konvertí. diciendo que cuando me convertí, Mi tabata enamoradísimo di Señor. estaba yo enamoradísimo de Dios. E promé amor, boso sa, toch? El primer amor. Bo no sa ki pa hasi tur kos te. Sí òf no? Sí òf no? No sabes qué hacer. Well, mi ta bisa bo, no? Mi tabata kome e palabra di Dios e Te manera puedo decir Dios que mi yo basta. comía la palabra de Dios Pasobra ku mi kier a sa mas di dje. porque quería saber más de Él. Tur momento. Cada momento. M'a kaba di lesa e buki ei masha rápido mes. Terminé de leer la Biblia muy Mi rápidamente. tabata hopi entusiasmá. Yo era muy entusiasmada, Pashoná. apasionada. No ku mi no ta awor, no? No es que no soy ahora, Pero pero bosnan sa e promé amor, toch? ustedes saben el proceso, Anto o sea, bosnan sa qué, ki qué ta significa pasa. el primer amor. Bosnan sa ki ta pasa e ora ei tambe, toch? Y saben qué pasa en ese momento, ¿verdad? E ta malkriá bo. Él Sí te òf mal- no? Te, te malcría. Te E ta mal- sí, malkriá bo. malcría, te malcría, sí. Sí, tur kos ku bo pensa, sinti, yama, e t'ei. Todo lo que piensas, sientes, Él está ahí. Anto, asta den kosnan chikitu. Y en las cosas más pequeñas. Den esei mi tin un testimonio. Y en Chiquito, eso o sea que tengo no un está grande, testimonio ¿no? muy pequeño, no es Chiquito, grande, pero, pero pa pequeño. mi e tabata manera wow. Pero para mí era como algo muy grande. E tabata net den e temponan ku mi kasá no tabata tin trabou. Era el tiempo donde cuando mi esposo no tenía trabajo, Ami so tabata traha. yo sola trabajaba. No tabata tin sufisiente pa hasi ban bisa kosnan extra, ya. No había suficiente ingreso para hacer los extras que Mi ta hacemos a kòrda nos veces. tabata bai Faith Revival, semper mi tabata sinta riba e promé rei pasobra mi no ke En wak yu hende nuestra patras pa nan stroba mi. En la primera iglesia que fuimos siempre estábamos en la primera fila porque no quería ser estorbada y quería estar en la primera fila para todo lo que Dios tenía para nosotros. Paso ami ta un hende ku ta wòrdu, mi mi atenshon ta wòrdu kitá rápidamente. Porque mi atención se, Mi se kier ta tur distrae kaminda. rápidamente. Yo quiero ver y estar en todo. Por eso me siento siempre en la primera fila. Anto mi ta kòrda m'a kai sinta riba e stul. Entonces me senté Anto mi di, ai Señor. y Den dije, mi mente, no? Den en mi mente yo dije, Mi tin gana di bai. E tempu ya tabata Sonesta. Awor en, ta en ese Renaissance. tiempo, Awor ta hoy es Cristo, no? Renaissance, pero en ese tiempo era Sonesta. Anto mi di, Señor, mi tin gana di bai e brunch ei awe Y djadumingu. le dije al Señor, yo que quiero tanto así ir a ese, ¿cómo se dice? Brunch. Brunche. Brunch. Brunche. Yo quiero ir al brunche. Brunch ku ta bon, pa kambia su nòmber. Anto mi di, pero Señor, mi tin sèn pa ami ku mi kasá bai, pero mi no tin djis gana di bai ku mi kasá, so mi ke bai ku mi yunan tambe. Teníamos suficiente para ir mi esposo y yo, pero no tenía suficiente para los hijos. Entonces le pedí a Dios que quiero tanto así para ir Sonesta a comer el brunch. Kòrda bon, mi tabata pensando esaki, no? Entonces yo Mi estaba no a ni pensando en eso. papia ku mi kasá, ni No lo papia hablé ku con mi yu hende, esposo ami ni ku mi con so riba nadie. stul sintá. Simplemente yo sola en la primera fila pensando en eso. Di repente, manera m'a kaba, manera pensa e último De palabra. repente, en la última palabra de ese pensamiento, Un ruman, ku ta un amiga di mi ta kai una sinta banda hermana mi. que es una amiga mía ah, se sienta al lado mío E di ku mi, Jackie, y te dice, Jackie, mi ke invitá bo pa nos bai Sonesta brunch awe. te quiero invitar para ir a Sonesta Brunch M'a bira hoy. wak asina aki Le pasobra mi di, di ma la bon, vuelta y dice, kaba pero m'a kaba di pensa e kos aki, no? Y yo dije, bueno, yo acabé de pensar eso. Pero na momento ku m'a drei wak mi mi di, pero mi ke bai ku mi yunan tambe. Pero en el Anto den momento mi que ella kabes, dijo eso, propuso eso, yo dije, pero yo quiero ir con mis hijos también. Den mi kabes mi ta bisa, bon, si e paga pa nos dos, por ta mi tambe, mi por paga Y pa yo tres decía, muchanan. bueno, si nosotros pagamos, si yo pago para mi esposo y yo, entonces Entonces, e conecta ellos, drei lieki riba nan. ella podía pagar para ellos. Entonces todo eso estaba calculando, Friamente lo estaba yo estaba calculando. calculando eso en mi cabeza. Pero promé ku mi a kaba di kalkulá, Pero antes de terminar calculando, ora ku m'a bira wak asina aki, cuando me di cuenta, e di ku, e di ku mi, no, pero mi, bo yunan tambe mag di bai. entonces ella se volteó y dijo, no, tus hijos también pueden ir. E ta manera ku el a lesa riba mi frenta. Es como que ella lo leyó sobre mi frente. Pero di repente asina e di bia einan mes. Pero así mismo, ¿no? De repente, en ese momento. Mi di kuné Angelique, si bo sa kiko a kaba di sosodé awor Entonces le aki, dije, no? Angelique, Si no tenía supieras lo que ha terminado de pasar Gracias. ahora conmigo, ¿no? Mi, le dije, m'a bis'é, net mi tabata pensa ku mi ke bai e lugá Justamente ei. estaba pensando que quería tanto ir al brunch I de ku mi no, Sonesta. anto riba dje pa koron'é, el a bisa mi, no, pero ku bo yunan tambe. Y para Manera ku el a coronarlo lesa en detalles, con tus hijos también. E di, wow. Y ella Mi dijo, di, wow. Dios ta grandi. Dios es grande. Anto el a bin sinta spesífiko pa bin bisa mi, bo no ta sinta band'i mi. Ella ta vino sinta y se otro kaminda. sentó para decirme eso en específico. Dus esei ta djis un kos asina chikitu. Y eso es un testimonio pequeño, Pero e un testimonio e e e echo ta bijvoorbeeld e n' ta bida òf morto, ya? E ta El djis hecho bai no es komo de vida o ko. muerte, es algo para ir a comer, Esei pero ta chikitu. es pequeño en Pero ese e sentido. testimonio, Pero el testimonio, dus di manera ku el a sosodé, de la forma que Que pas- sucedió, e esei pa mi tabata grandi. eso era grande para Paso, mí. no tatin ni ni minüt, un minüt di verschil entre mi pensamentu riba e kos anto ku e momento ku Dios a manda e Entre el momento de pensar eso, no, no, no había ni siquiera un minuto que pasó que la hermana vino y propuso eso. Awor e kosnan chikitu aki Bueno, estas cosas pequeñas Ora ku bo ta ripará ku ta Dios, anto bo ta testifiká di dje. Cuando te das cuenta que es Dios y testificas de ello, Poko poko nan ta bira mas grandi i mas poco a grandi i poco mas se van grandi. engrandeciéndose. Pasobra mi tin testimonionan ku hey, mi por konta boso djawe pa mañan, Porque ya? tengo ahora testimonios que les puedo contar y termino mañana. Pero awe no ta mi dia di konta testimonio. Pero hoy no es mi día de contar testimonio. Pero mi kier a duna boso e pida ei. Pero les quería dar eh, ese Mi ke pa boso sa ku boso Anticipo. Dios ta bon. Porque quiero testificar que Dios es bueno. Mi ke pa boso sa ku Dios ta bon. Yo quiero que sepan que Dios es bueno. Nos Dios ta e mesun di ayera, awe, Que pa nuestro Dios es semper. el mismo y ayer, hoy y para siempre. El a lanta morto, awe por lant'é Levantó los ainda. muertos y todavía Él hace eso hoy. Esei tambe ta un koprea di mi. Mi kier a lanta un morto tres siman, m'a keda warda pa e morto lanta. Eso también es parte de mi testimonio. Yo quería levantar un muerto. Ke men mi tata bai Santana tur dia. Sí, había una hermana que falleció y yo iba a la, a- al lugar de entierro, E kos ei, e kos ei ta al cementerio todos los días a tratar de levantarla de los muertos. E tempu ei mi no tata biba leu di sementerio. Entonces en ese tiempo no vivía lejos del cementerio. M'a m'a buta e pastor sera porta hasi orashon pasobra Le- mi di le- Dios ta lanta e muhé aki. Hice que el pastor cerrara la puerta y, y que esta señora iba a levantarse de los muertos para Pero- orar y bueno. Te awe mi ta kere firme ku Dios tabata di hasié, alga pasa ke no a hasié, pasó. Hasta el día de hoy yo creo que, que iba a suceder, pero algo sucedió Ke no pasó. que no pasó. Pasobra ku tres hende Porque tres personas a topa ku otro na e kas di e pastor e mesun dia. En ese mismo día, tres personas am, eh, en la casa del pastor, Sin sa kiko esun a bin hasi serka pastor. sin saber lo que vinieron a hacer en la casa del pastor, Nos tur tres tabata tin e mesun kos, un den vishon, un den soño, dos den vishon, un cada den uno de soño. nosotros, los tres, lo teníamos en visión, en sueño y I de otra nos no forma. tabata sa tampoko, te nan sintá nos a bin haya sa ku nos tres a bin bisa pastor Y e no mesun lo kos. sabíamos de los tres, eh, pues en ese momento en la casa del pastor nos dimos cuenta que los tres teníamos eso, Ku Dios a mustra nos ku e señora aki ta lanta. que Dios mostró que esa señora iba a levantarse. I ami tabata asina eager pa wak e lanta. Y yo estaba determinada para ver a esta persona levantarse de Ora los nan a muertos. sera e kos ku cement. Cuando cerraron eso con el cemento, Entonces, e lanta, e lanta ora di Obviamente no se hasi levantó orashon. E cuando ku- e ku a bai hemos te den orado. korant, tende? Esto resultó en los periódicos. Sí, Sí. serio. El a bai te den korant, iglesia Ay, ke lanta Señor. aki. Pero anyway, ora ku nan a sera e koi graf ei. Ora nan a sera e graf, ainda tur dia, pa tres siman, nos tur tres a keda bai Santana. Puntre ken ta hiba Santana tambe. Los tres que testificaron de eso, que consiguieron esa idea. Anto, Gloria a Dios. Anto ami Alguien lo- los mi di, llevaba al mi di, cementerio para mesko, orar. Mi di, kisas e ke hasié mané, manera ku um, Lázaro. Lázaro ku e piedra Entonces hala decía wela que kinan e Dios lo cemento iba a hacer kita. así como Lázaro, moviendo las piedras, rompiendo el cemento, o sea, Pero e no a pasa. pero no sucedió. Despues pa un par di siman, dor ku mi no ta biba leu for di Santana, mi Y ta sinta después, pafó tur atardi ward'é después pasa del mi abou. entierro, unas, por, por semanas, y como no vivíamos muy lejos del cementerio, íbamos a orar ahí. Resien kombertí, pero mi fe ta te chup. Pero éramos recién convertidos, pero la fe era así, ¿no? Bo sa, i te awe mi ta kere ku Dios ta bai hasi koi, mi ta kere ku mi Y ta yo bai wak koi. creo que eso no fue así nomás, yo creo que Dios lo va a hacer. Por ta Dios a purba nos fe einan pa wak si nos ta keda fiel. De repente Dios estaba pro- probando nuestra fe Ami a bis'é, para Tata, ver si nos quedamos fiel. ta bo ta esun ku ta bo boluntat. Y yo decía que, Padre, es tu voluntad, si Niun es tu hende no ta voluntad. saka for di mi kabes ku loke m'a mira lo a sosodé, algu a pasa ku bo no a hasi. Nadie va a sacar de mi cabeza que tú, que tú hablaste, pero algo pasó que no sucedió. Pero mi ta kere ku lo Dios lo hasi un dia pa mi wak. Pero yo creo que en, en algún Mi, tiempo eso va a mi tin e suceder. fe Amén. ei Yo tengo esa ke fe. ta bai sosodé. Amén. Amèn? Amén. Dus rumannan, ehersé boso fe. Entonces, hermanos, ejercen su fe. No pone límite pa bo fe. No pongan límite a su fe, Paso nos Dios no, no, no tin límite p'e. porque no hay límites para E ta un Dios. Dios grandi. Es un Dios grande. E ta un Dios ku a hasi kosnan maravioso. Es un Dios que hizo cosas maravillosas y Mi ta, hace todavía. mi ta sigur ku si abo wak patras den bo bida, bo, bo mes ta bisa tambe kon maravioso e ta. Yo creo que si ves atrás, puedes testificar que Dios ha hecho cosas grandes. Ami no tabata bebe ni droga ni nada di kos ei. Yo Nunka. nunca bebí ni drogaba ni nada de esas cosas, Pero mi por bisa ku e karakter ku no ta fásil. Pero te puedo decir que el carácter no era fácil. E bringamentunan sí tabata hopi. O sea, pelear, pelear, ¿no? Sí. Pelear. Eseinan sí tabata hopi. Mi no ta wanta nada di hende. No aguantaba nada de nadie. Dus hasta dia Señor a bisa pa nos bira pastor. Hasta el día, o sea, en el momento que Dios nos dijo para M'a bisa, llamarnos Señor, para ser pastores, Señor, yo dije: "Señor, bo boluntat sea hasí den mi tu bida, pero voluntad bo ta sea sigur? Hecha en mi vida, pero ¿estás seguro? Bo ta sigur ku ta mi? ¿Estás seguro que me quieres usar para Bo ta ser sigur, pastor? ami ta mata hende. Porque no soy fácil." Pero Dios a kambia mi, asina hopi, klaro, ainda tin ku kambia. Claro que todavía hay cambios que hacer, Ku tin bia mi cambios que hacer, pero mi ta wak mi hubo mes. Muchos cambios. Mi ta wak mi mes, anto mi ta bisa ta mesun hende esaki ta. A veces me veo y cosas pasan y digo: "¿Soy la misma persona?" Pero Dios a kambia mi pa bon. I Pero mi ta Dios me gradisié cambió tambe. para bien Mi ta y le doy gradisié gracias para tambe. eso. I mi sa ku boso tambe, kada un tin boso testimonio. Pero Y yo creo que anochi, cada uno de ustedes tiene su testimonio. nos Pero tin esta kuater noche hende pa testimonio. Tenemos cuatro personas que van a dar testimonio. I nos promé persona pa duna testimonio Y ta la primera persona que va a dar testimonio nos ruman muhé Juribet. Es nuestra hermana Yuribet. E tin un kaha ku masha hopi testimonio, dus mi no sa kua e ta bai duna awe nochi. Ella tiene una caja de testimonios, o sea, no sé cuál Paso e tambe ta de un. Los testimonios, porque ella también es una, Ku ora e wak patras, que ella cuando ve atrás, e ta bisa Dios libra mi. Que Dios hizo cosas grandes Ku en Dios su hasi vida. kos grandi den mi bida, amèn? Amén. I ora Dios hasi kos grandi den mi bida, bo ta stim'é hopi tambe Y den mi cuando bida. Dios hace cosas grandes en tu vida, le terminas amándole mucho. Amèn. Amén. Amèn. Mi ruman Gloria a Juribet. Dios. Di bèrdat, bon nochi, rumannan. Buenas noches, mis hermanos. Di bèrdat, nos ta sirbi un Dios di lo imposibel. De verdad servimos un Dios de lo imposible. Ami tabata e mucha muhé Yo era esa chica ku ningun mayor no kier a wak nan yu kuné. Que ningún padre quería que su hijo se involucrara con ella, Pa mal influensia. Porque era una mala Mi influencia, ta hiba nan den perdishon. Les llevaba a la perdición, Etcétera, y etcétera. etcétera. Mi tabata schrik van de buurt. Y eso no sé qué es. El sus, el terror del Terror de barrio. Jan. Chanfle. Esei tabata Juribet. Y esa era Yuribet. Na un edat yòn, A una edad muy joven, 12 aña, con 12 años, m'a kuminsá usa droga, comencé a usar droga, alkohòl. Alcohol. Segun e edatnan tabata sigui, Y sigui mientras subi, aumentaba en mi edad, e tabata bai mas profundo tambe. Yo también me profundizaba más en esa adicción. M'a hinka mi mes den bruheria. También me involucré en la brujería. La baña mi mes ku tur, tur, tur tipo di labada, baño ku tabatin. Me lavaron y bañaron con todo tipo de baño que existe. I asina kada bes tabata bira mas skur rònt di mi. Y así cada vez mi vida se volvía más oscura a mi Di alrededor. bebe tur weekend, De beber alcohol todos los fines de semana, el a bai pa bebe kasi tur dia. Se convirtió en algo que era prácticamente todos los días. Na mi trabou, mi koleganan, Y en mi trabajo, mis colegas mester a bin piki mi pa hiba mi, pa nan, pa mi hiba mi na outo pa mi bai kas. Me tenían que recoger, levantar y poderme llevar a casa. I nan tabata bisa mi jefe: "No, el a bira malu, e mester a bai kas." Y venían a decirle a mi jefe de trabajo: "No, es que se enfermó y tuvo que irse a la casa." Te un dia nan no por a gaña mas pa mi. Hasta que un día ya no podían mentir más Nan para taba mí. nan a kita mi for di trabou. Y así pues me corrieron del I trabajo. asina el a bira pió. Y de esa forma se volvió la Bebe, cosa peor. Bebe, Bebía, usa droga, usaba droga, bruheria. Hacía Pa brujería. tur kos ku un hende hasi mi, mi ta manera: esaki a hasi un bruheria pa mi." Y para cualquier cosa que me hacían, yo decía de una vez: "Me hicieron brujería en esto." Mi ta bai bèk na bruha. Y yo voy a ir a la bruja. Hasié bèk p'e. Y yo decía: "Hágaselo de nuevo a ella." I e lamentabel ta, Y lo lamentable ku m'a es hiba hopi hende mi tras asina, no. Que yo también atraje a mucha gente a ese camino. Pero Dios sa kiko e ta hasi, ruman. Pero Dios sabe qué hace, Na 2013, que en el año 2013 m'a kuminsá kansa di e bida ei. Me comencé a cansar de ese tipo de vida, E ta un bida bashí. Porque es una vida vacía. E no tin nada. No hay nada ahí. Bo ta e, bo ta doño di fiesta. Tú eres el Tur dueño de fiesta la ku bo bai, bo ta fiesta. doño. De cada fiesta que tú vas, tú eres el dueño. Pero ora bo bai bo kas, Pero cuando ku bo llegas a sera bo casa portanan, y cierras tus puertas, bo ta bo so. ya estás solo. I einan un bashí inmenso tabata drenta mi. Y ahí entraba en mi vida un vacío inmenso. I no solamente bashí, Y no solo ese vacío, pero hopi miedu. y también me atacaba un miedo, Pasobra demoñonan a kuminsá bira físiko ku mi. porque los demonios comenzaron a manifestarse físicamente conmigo. Nan tabata choka mi, Me ahorcaban, ranka mi na mi pia, tira mi me, for mi a- me kama, arrancaban de los pies, de las piernas y me tiraban de la cama. habri mi port'i kashinan asina, bla bla bla. bla. Sacudían las puertas de los cajones. Tipo pelíkula, rumannan. Tipo película, hermanos. Pero el a pasa. Pero así me pasaba. Pasobra nos ta hasi tin ora wega hunga kristian. Porque a veces nosotros queremos jugar y aparentar ser cristianos. Pero demoño no ta hunga ta demoño, e ta Pero el demoño, demonio demoño. no juega a ser demonio, el demonio sí I es un demonio. esun ku hunga ku kandela, Y el que juegue con el fuego ta kima. se quema. I esei a pasa ku mi. Y eso pasó conmigo. M'a kai den un depreshon profundo. Entonces caía una depresión M'a kuminsá profunda. kòrta mi kabei. Me comencé a cortar el cabello. M'a kuminsá skonde mi mes. Me comencé a esconder. Ya mi no tabata kier bai ningun kaminda mas. Ya yo no quería ir a ninguna parte. Yora solamente. Solo lloraba. Tur hende tabata yama mi, Yuribet, awe tin esaki, bo ta bin? Y la gente me llamaba y me decía, Yuribet, hoy hay esto, ¿vienes? Mi tabata, no, mi no kier bai. Y yo decía, no, no quiero ir. Anto, un di mi bon amiganan a yama mi. Y una de mis buenas amigas me El a llamó. bisa mi, Yuribet, bisa mi, kiko ta pasando ku bo? Y me dijo, Yuri, Yuribet, dime qué es lo que está pasando contigo. M'a bis'é, bo sa kiko? Y yo le dije, ¿sabes qué? Mi ta bai purba Dios. Voy a probar a Dios. Pasobra m'a purba tur kos den e mundu aki. Porque ya yo he probado todo en este Tur, mundo. literalmente, tur kos ku bo por pensa. Y literalmente les digo todo lo que ustedes pueden I llegar a nada no pensar. a yuda mi. Y nada me ayudó. Mi ta bai purba Dios. Así que voy a probar a Dios. Fièrnu a tende. Y el infierno escuchó I eso el a que hasi dije. tur kos posibel. Y ese infierno hizo todo lo que Pa trese pudo mas miedu den mi bida. para darme más miedo en mi vida. Pa den mardugánan mi no tabata ni kier ta na mi kas. Para que en las madrugadas yo no ni quería estar en casa. Pasobra e kamber tabata un kamber di teror. Porque ese cuarto ya era un cuarto de terror. Kada bes mi habri mi wowo pa mi, m'a wak un sombra pretu. Kos tabata un kos ku tabata kasi hasi mi loko. Cada vez que yo abría los ojos habían sombras negras. Eso ya me estaba enloqueciendo. Mi mihó amiga ku a yama mi einan. Y la mejor amiga, esta amiga que me llamó, El a bai konsultá ku e bruha. ella fue a consultar con la bruja. El a bis'é, Y le dijo a la bruja, Señora, señora, algu ta pasando ku Yuribet. algo está sucediendo con El a Yuribet. bisa mi ku e ta bai purba Dios. Y ahora ella me está diciendo que va a probar a Dios. I e bruha a kuminsá hari. Y la bruja comenzó a reírse. E di no worry, hopi ta hasi esei. Y la bruja le dijo, ay, no se preocupe que muchos hacen eso. Pero nan ta bin bèk. Pero ellos No worry. regresan, no te preocupes. I mind you, Imagínense ora nos ta hasi orashon aseptando Kristu. que cuando uno ora para aceptar a Cristo Ora bo ta den bru den den kosnan di bruheria. y cuando uno está involucrado en el área de la brujería, Bo ta hasi orashon tambe pa asept'é den bo bida. tú también ese tipo de oraciones las haces para aceptar esas I nan ta cosas en unda tu vida. tur kos a bai fout ku mi. Y ahí fue la cuestión en donde todo fue bien mal conmigo. So m'a habri porta, bentana, tur loke ku tabata por habri, m'a habri p'e drenta. Tur kos. Porque yo abrí todo lo que había a ventanas, puertas, de todo para permitir que esas cosas entraran. Pues e bruha aki a bisa, manera m'a bisa bo, el a kuminsá hari. Entonces, por eso es que esa bruja dijo lo que dijo y se comenzó a El a reír kuminsá charcha di Dios. y comenzó a burlarse de Dios. I bisa, manera m'a bisa, hopi decir ta kuminsá asina, Lo que les acabo de decir que ella dijo, ah, sí, muchos pero ta comienzan akinan nan ta así, bin bèk. pero van a regresar aquí. E amiga ei a bisa mi ku Yuribet te einan m'a kòrda. Ah, entonces, esta amiga me vino a contar y me dijo, Yuribet, hasta aquí yo recuerdo. Bon, nan a sali for di e lugá, esaki ta Entonces- pida ku nan a konta mi, Esta es la parte que me contaron, que salieron después de allí, de ese lugar, nan a bai kas di un otro amiga. y se fueron a la casa de otra amiga. Di repente, anochi band'i 10 or, Y de repente, en la noche, como más o menos a las 10 de la noche, mi telefòn ta rin. suena mi celular. Nèt un ratu promé, Justo un rato antes, mi tabata bisa Dios, yo le decía a Dios, si di bèrdat bo ta eksistí, si de verdad existes, bo tin ku yuda mi. tienes que Di ayudarme. bèrdat, m'a purba tur De verdad, yo he probado todo. I no tin nada pa sasia e set aki. Y no hay nada que sacie esta sed que tengo. M'a kontestá e telefòn pasobra tabata mi mihó amiga. Entonces contesté el teléfono que me estaba sonando porque era mi mejor amiga. Di repente, el a kuminsá grita mi. Y de repente ella comienza a gritarme, Mi ta bai mata bo. te voy a matar, Mi ta bai mata bo. te voy a matar, B'a traishoná mi. me B'a traicionaste, traishoná mi. me traicionaste. Pero un voz. diabóliko. Pero con una voz así diabólica. B'a traishoná mi. Me traicionaste. Mi a spanta, Y pasó yo me uno, asusté porque primero esei no ta su voz. No era la voz de mi amiga. Dos, Segundo, hamas e lo a papia asina ku mi. Jamás ella como mi amiga me hubiera hablado a mí M'a así. Rekonosé di biaha. Y yo reconocí Ku tabata tin inmediatamente algu mas susediendo. Que algo más estaba sucediendo ahí. Sí, manera boso ta pensa. Así como ustedes piensan. El a wòrdu poseí Porque ella fue poseída i asina el a keda. E tabata un persona kompletamente kambiá. Y fue una persona completamente cambiada. Su kara tabata full diferente. Su cara se transformó. Horrible, ruman. Horrible. Su kurpa tabata mas pisá di lo normal. Su cuerpo era más pesado de lo normal. En todo kaso, el a bai dos, tres dia sin por a papia, sin por a kome, sin por a bebe awa, sin por a hasi nada. En todo caso, ella llegó a un estado en que era por 3, 4 días que no podía ni hablar, ni comer, ni nada. Se I e tabata transformó. tin tres luna di a duna lus. Y tenía 3 meses que había dado a luz apenas. Su mama tabata yama mi ta yora. Entonces la mamá de mi amiga me llamaba llorando Yuribet, y decía, Kiko boso a hasi mi yu. Y decía: "Yuribet, ¿qué fue lo que ustedes le hicieron a mi hija?". E palabra a dal mi asina duru. Y esa palabra me golpeó tanto. Ku m'a bisa mi ta bai buska kon ku ta Y yo dije: "Yo voy a hacer cualquier cosa pa e wòrdu liberá di e kos aki. Para que mi amiga pueda ser liberada de eso". M'a yama e tempu ei un pastor ku mi tabata konosé. Y entonces llamé a un pastor, en ese tiempo conocí a un pastor, El a bisa mi, bo sa, tal i tal dia nos tin orashon, boso por bini. Y me dijo: "¿Sabes? Tal y tal día hay oración, ustedes pueden venir". M'a yega einan Y kuné, llegué allí con mi amiga, gañando e ku nos ta bai un bar bai bebe. Porque la saqué de ahí a mi amiga, engañándola, Pasobra diciéndole que la voy a iglesia, llevar a un bar e no a ker a bai tomar, mes. Porque ella no quería ir a ninguna iglesia. Ora nos a yega einan, Y cuando llegamos a la casa, el a rekonosé ku ta un iglesia. Que ella, perdón, ella reconoció, la amiga reconoció que El a llegamos a una bisa mi, iglesia. no ta bai baha. Mi amiga dijo: "No, yo no me voy a bajar". Anto akinan ta unda e kosnan sobrenatural di Dios a kuminsá sosodé den mi bida. Y ahí es donde las cosas sobrenaturales de Dios comienzan a suceder en mi Mi vida. di, Dios, Yo dije: "Dios, te akinan, hasta aquí ami por a hasi. Yo pude hacer algo. Mi ta bai paden Yo voy a entrar i e ta keda den bo man. Y ella se va a quedar en tus manos". M'a drenta paden, Y yo entré e pastor a kuminsá prediká y el pastor comenzó a predicar di bruheria, de la brujería, di alkohòl, de lo que era el di alcohol, droga, de la droga, martiu riba klabu. Pa. Así como que estaban dándole al clavo. Ora ku el a kuminsá prediká, Y cuando comenzó a predicar, ami tabata bisando Dios, Dios, yo decía: "Dios, please, no laga e e muhé bai pèrdè den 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 hanchinan aki, paso ami no sa kon pa hañ'é bèk. Señor, no vayas a permitir que la amiga que se quedó en el carro se vaya a salir y va a perderse por ahí en esas calles, porque yo no sé cómo conseguirla de Tres'é nuevo. paden. Haz que venga para adentro". I sin tin ningun bentana habrí den e lugá ei. Y sin tener ninguna ventana abierta en ese lugar, M'a sinti un bientu karisiá mi na mi yo, kara. yo sentí que un viento me acarició en mi rostro Anto e bientu ei a papia. Y que ese viento me habló Anto el a bisa mi, y me dijo, tur kos ta bai ta ok. Me dijo: "Todo va a estar bien". M'a sinta, Y me senté. m'a eksperensiá pa promé biaha Y e pas di Dios. Por primera vez pude experimentar la paz de Me Dios mei di e tormenta ku mi tabata sinti einan. En medio de la tormenta que también estaba M'a sintiendo. kuminsá yora Y comencé a llorar i yora. Y a llorar. I di repente m'a wak mi amiga kana bin paden. Y de repente vi que mi amiga entró y comenzó a caminar. El a sinta mi dilanti. Y se sentó delante de mí Kuminsá bira inkieto. Y se comenzó a inquietar. I mi di, Dios, Y yo dije: "Dios, si bo duna mi mi amiga si bèk, tú me das de regreso a mi amiga, hamas mi lo ta meskos. Jamás yo seré igual". Señor konosé kada kurason, ruman. El Señor conoce cada corazón, I e tabata hermanos. sa ku loke Y m'a él pidi sabía e momento ei, que lo que yo le pedí en ese momento tabata di bèrdat. Era de verdad. Tabata di un kurason kibrá. Era de un corazón E tabata di un quebrantado. kurason arepentí. Era de un corazón arrepentido. Di repente, e amiga a kuminsá De haña liberashon. repente, esta amiga comenzó a recibir liberación. Grita asina, masha mahos mes. Gritó, hizo, era cosas feas. M'a kai na rudia. Y yo me caía en mis rodillas. Tabata tin e gloria di Dios. Pa promé biaha m'a eksperensiá e gloria di Dios riba mi bida, Y había literal. Una gloria de Dios y por primera vez experimenté la gloria de Dios sobre mi vida. I mean, e lugá tin lus. O sea, el lugar tenía luz. Pero no un lus ku bo no por ni habri bo wowo. Pero yo vi una luz que uno no puede ni abrir los M'a ojos. kuminsá yora. Y yo comencé a Mi di llorar. Dios, pordoná mi pa Y tur yo loke m'a hasi bo. Comencé a decirle, Dios, perdóname por todo lo que M'a te bisa he Dios, hecho. yuda mi. Y yo le decía, Dios, Kambia mi ayúdame. bida. Dios, cambia mi Mi ta vida. arepentí di tur loke m'a hasi bo, Señor. Yo me arrepiento de todo lo que te hice. Mi no kier ta e mesun kos mas. No quiero ser la misma más. Djawe en adelante mi De kier hoy sirbi bo. en adelante te quiero servir. Djawe en adelante mi kier biba pa bo, Señor. De hoy en adelante quiero vivir para ti, Asina m'a Señor. keda yora, yora, yora. Y así Y me voy quedé llorando, llorando, llorando y ahí abajo llorando. Sin konosé palabra di Dios ainda. sin conocer la palabra de M'a Dios sinti aún, literalmente, ruman. yo literalmente sentí, Dos hermanos, skama kai for di mi wowo. que las escamas se caían de mi vista. Nunka mas. Y nunca más M'a mira e mundu yo vi el mundo manera mi tabata mir'é. como lo veía antes. Dios a hasi mi liber Dios me libertó di alkohòl, del alcohol, di droga, de la droga, di bruheria, de la di ta brujería, awe ku un hende i mañan ku otro. de la promiscuidad. Dios a hasi mi liber asina aki. Dios me libertó así. Ke men ku Dios por kambia di la O nochi sea, a la mañana un hende. Que Dios puede cambiar de la noche a la mañana a una persona. Pasobra mi ta Sí, testigu di porque esei. yo soy testigo de eso. Dios ta grandi Dios es grande i poderoso y poderoso i kapas pa hasi tur kos. y capaz de hacer Pa todo su yunan. para sus hijos. Awor despues di esei m'a sali, Bueno, después de esto salí awor ta bin atake y después vino el ataque di enemigu, pasobra no ta del kontentu. enemigo porque no estaba contento. Mi tabata drumí asina un anochi, Y estaba dormida una noche mi tabata sinti un presensia asina malu den mi kamber. y sentí una presencia mala en, la, en el I cuarto. kòrda kiko m'a bisa awor. Y recuerden lo que les dije ahorita. Enemigu, demoño antes tabata torturá mi físikamente. Anteriormente los demonios me torturaban físicamente. Choka mi, ranka mi. Me ahorcaban, me arrancaban, me jalaban. Awor, ora m'a sinti e presensia. Entonces cuando ya yo después No, sentí no, la en presencia Cristo. y estaba nuevecita en Cristo, M'a lanta, me levanté mi di Dios, mi tin miedu. y yo dije, Dios, tengo miedo Paso mi sa kiko esaki kier men. porque yo sé qué significa M'a esto. tende kla kla e bos di Dios Y bisa. escuché claramente cómo la voz de Dios me decía, Adorá mi. adórame. I mi no tabata den worship team. Ajá, y yo no estaba en Ni equipo de pensa adoración, pa ta den worship team. ni pensando estar en un equipo de Presenta pa bo adoración. ku bo arma mas poderoso ku bo tin ta adorashon, ruman. Por eso te digo que el arma más Ora, poderosa que Señor, tienes es la bisa mi. adoración. Cuando Dios me dijo, Adorá mi. adórame, Mi tabata kantando un kantika tur e dianan ei adorá Dios ku un kantika tur yo, e dia yo tenía ya una canción que venía cantando There todos los is días, power que decía, hay poder in the name of en el Jesus. nombre de Jesús. M'a kuminsá adorá Dios ku esei. Y comencé a Adorá adorar Dios ku esei, a Dios adorá con Dios esa ku esei. canción. Te ora ku e kos a desaparesé. Hasta que ese sentir, ese moverse desapareció. Tenía que irse. E no por keda den presensia di Dios. No podía quedarse en la presencia de Dios. Awor mi di ku Señor, pero dikon antes e tabata por a mishi ku mi i awor no. Y yo le dije al Señor, Señor, entonces, ¿por qué antes esta presencia podía tocarme, pero ahora ya no? I el a bisa mi pasobra bo ta kana bou di protekshon di Altísimo. Y él me dijo, porque ahora tú caminas bajo la protección del Ruman, ora Altísimo. bo ta kana bou di protekshon di Altísimo. Mis hermanos, Bou di cuando- sombra di Todopoderoso. Cuando andan bajo la protección del Altísimo, bajo la sombra del Todopoderoso, Enemigu por purba. el enemigo puede Pero a lo probar, menos ku tratar, Señor no permití, pero a menos que el Señor lo permita, e no por mishi ku bo. el enemigo no te puede Pasobra bo ta tocar. pertenesé na Dios, Porque bibu tú i poderoso, perteneces a Pa kumpra mi. Dios. Na 2013 ku su sanger presioso a laba mi, a hasi mi limpi, a purifiká mi. Sorry. Me compró en el año 2013, me lavó y me purificó. Mi ta eternamente gradesido na Dios. Y estoy eternamente agradecida a Dios. P'esei awe, Y por eso hoy, ora bo wak mi grita, cuando usted me ve gritar ora bo wak mi bula, y cuando me ve saltar, ora bo wak mi adorá. cuando me ve adorar, No, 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 wak esei. No, no, ruman. no vaya a decir, ay, mira esta. Dios No. a saka mi for asina Dios me hopi sacó de kos. tanta cosa Awe mi por tabata morto. que yo hoy pudiese estar muerta. Paso esei tabata e plan di enemigu pa mi Porque bida. ese era el plan del enemigo para mi vida. Mata mi mientras mi tabata den piká. De matarme mientras yo aún estaba en mi pecado. Pero pa kousa di grasia i miserikòrdia Pero di Dios, por causa de la gracia y Awe misericordia mi de Dios, ta pará akinan. hoy estoy parada aquí, bibando testimonio tras testimonio viviendo testimonio tras di testimonio kon grandi Dios ta. ta. De lo grande que es Dios. I e mas bunita ta. Y lo más bello es Ku awe mi por konta di esaki. que hoy lo puedo I contar wak bida di otro I- hende transformá pa medio di testimonio. y ver la vida de otras personas ser transformadas Mi por medio del kier testimonio. enkurashá boso, ruman. Y yo les quiero animar, hermanos, Si bo tin un yu, que si tienen un hijo, un kasá, un esposo, un esposa, famia, una familia pasando dor di adikshon que aki, está pasando por no adicciones, stòp di hasi orashon. no dejen de orar. Sigui hasi orashon. Sigan orando. Ami tabata e yu, Yo fui esa ku tur hija hende a bisa, que todos dijeron de Esei ella, no tin ella, solushon pa su bida. para ella no hay solución. Esei no ta sirbi pa Esa no nada. sirve para nada. Pero Dios tabatin Pero otro Dios plan pa sí mi tenía bida. otro Amén. plan para mi vida. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Ah, el a sana. Nos ta sirbi Dios huntu. Gloria a Dios. Y la amiga E se amiga. sanó y servimos juntos al Señor. Aleluya. Sí, de ariba. Nos kier yama worship team. Y queremos llamar al equipo de adoración. I nos ta bai adorá Dios. Y vamos a adorar a Dios. Di berdat, e so meresé. De verdad, porque Él E so meresé. solo merece. Aleluya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. All honor, all glory, all power to you. All honor, all glory, all power to you. Ban bisa huntu all honor. All honor, all glory, all glory, all power, God, all power to you. All honor, all glory, all power, honor and all glory, all power to you. Holy Father, Holy Father, we worship you, precious Jesus, my Savior, Holy Spirit, we wait on you, Holy Spirit, we wait on you, Holy Your fire. Bin riba mi, Spiritu Santo, solamente bo presencia por sacia mi sed. Viento di Spiritu, yena bo iglesia, nos ta anhela bo gloria, bin mustra bo poder. Bin riba mi, Spiritu Santo, solamente bo presencia por sacia mi sed. Viento di Spiritu, yena bo iglesia, nos ta anhela bo gloria, bin mustra bo poder. Riba mi, Señor, riba mi, Spiritu Santo di Dios, Spiritu Santo, solamente bo presencia por sacia mi sed. Viento di Spiritu, yena bo iglesia, nos ta anhela bo gloria, bin mustra bo poder. Ora biento cuminsa supla, e gloria ta bay baha yena henter e lugar. Awe ta e gran dia pa avivamento tuma lugar. Ningun hende no por stroba movecion di Dios. Ora e papia, cielo y tera tin cu obedece. Prepara bo miro man e lugar ta sacudi. Bin riba mi, Spiritu Santo, solamente bo presencia por sacia mi sed. Viento di Spiritu, yena bo iglesia, nos ta anhela bo gloria, bin mustra bo poder. Señor, riba mi, Spiritu Santo di Dios, Spiritu Santo, solamente bo presencia por sacia mi sed. Viento di Spiritu, yena bo iglesia, nos ta anhela bo gloria, bin mustra bo poder. Bin riba mi, Spiritu Santo, solamente bo presencia por sacia mi sed. Viento di Spiritu, yena bo iglesia, Dios. Nos ta anhela bo gloria, bin mustra bo poder. Bin riba mi, Spiritu Santo, solamente bo presencia por sacia mi sed. Viento di Spiritu, yena bo iglesia, nos ta anhela bo gloria, bin mustra bo poder. Aleluya. Aleluya. Duna un aplauso grandi. Dale un Bo aplauso ta grande, merecedor di nos porque aplauso. Él es merecedor E de ta nuestro merecedor aplauso. di nos aplauso. E ta un bon Merecedor de Dios. nuestro aplauso porque Él es un buen Dios. Loke el a haci pa Juribet. Lo que Él hizo por Yuribet. Amén. Yo Yo te estoy llamando. Amén. Y es el tiempo, es tu tiempo. No Aleluya. temas, porque Amén. estoy contigo. Amén. Yo te he guardado, yo te he protegido. Has dado testimonio de lo que yo he hecho en tu vida. Ahora yo te digo a ti, responde a mi llamado, porque están esperando por ti. Hay almas, personas que están esperando por ti. Amén. Acepta mi llamado y no temas, dice el Señor. Amén. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Amén. Vaya konfirmashon, mi yu? Ok. Amén. Dios, bo subi aki awor aki mes. Oh. Anyway, Dios ta bon, amèn. Dios es bueno, amén. Señor tin siguramente un yamada grandi riba Yuribet su bida. Nos tin ku Seguramente tene que el hopi Señor den tiene la orashon. llamada grande en la vida de Yuribet y hay que sostenerla en oración. Asina tin hopi mas aki den Y así hay muchos aquí, Hopi mas. muchos. Awor aki, si Y bo ta ahora- aseptá, Dios ta traha ku bo. Si tú lo aceptas, Él trabaja contigo. I mi ta bisa bo ku den Y te iglesia digo aki, que en esta iglesia ningun hende no por bisa ku no tin oportunidat di Nadie kana i puede hasi loke decir Dios ta yama nan pa que hasi. no han tenido la oportunidad de caminar y hacer lo que Dios les ha llamado a hacer. Eigenlijk tin biaha nos ta kore di mas nan tras i ainda nan no a hasi. Y en realidad a veces corremos más detrás de la persona y todavía no lo hacen. Pero Dios tin su hendenan? Pero Dios tiene sus personas I Dios tin su momento. y sus tiempos. I berdat, manera el a Y en bisa bo, verdad, Yuribet, como manera te profeta dijo bisa bo, la profeta ahorita, bo tempu t'ei. tu tiempo está. Bo tin ku move awor. Tú ahora tienes que moverte. Amèn? Amén. No bisa si so. Ay. Anyway, Dios ta bon. Bueno, Dios es Awor bueno. ku nos ta sigui ku testimonio. Seguimos con los testimonios. I mi ta bisa boso no tin palabra Y les quiero decir, no hay palabras pa nos gradisí Dios. para agradecerle a Dios Ora ku E ta salba un bida. cuando Él salva una vida. Ora ku E ta hasi milager tan cuando Él hace grandi. milagros grandes. Dios ta bon. Dios es Den bueno. tur área En todas las áreas. i pa diferente kosnan. Y para diferentes cosas. E ta nos Dios di Él milager. es nuestro Dios de milagros. Pero no tin nada manera ora ku E ta saka un bida. Y no hay nada como cuando Él saca una Trese vida na salbashon. y la lleva a la salvación. I ora E ta sana un bida. Y cuando sana una vida. Bo por bisa hasta fo'i morto. Hasta, y se puede decir que hasta de la muerte. Ya, vooral den enfermedat, enfermedatnan. Y en las enfermedades muy en I no particular. muchu pasá. Y no mucho tiempo atrás, Nos ruman Enerlis nuestra hermana Inelris a pasa den sierto kos. pasó por ciertas cosas. Pero mi n' ta sigui konta boso. Mi Pero no les voy a contar, la voy a llamar a ella. Pa e mes bin Para que la glorifiká hermana su tata. Inelris venga a darle gloria Mi a no su ke kita padre. nada fo'i dje. No quiero quitar nada de lo Mi que ke ella laga misma va a e mes decir, hasié. que ella misma lo Amèn? haga. Mi Amén. ruman, mi yu, Hija, konta kiko bo tata a hasi cuenta pa bo. lo que hizo tu padre. Amèn. Bon nochi, pueblo di Dios. Buenas noches, pueblo de Dios. Danki na mi mama i mi tata spiritual. Gracias pa a mi duna mi mamá y papá oportunidat espiritual por pa darme esta share oportunidad para compartir algo di mi. algo de mí. Pa kuminsá, Para empezar, mi ta un yu abandoná. soy una hija que fue abandonada. Pero danki na Señor, Pero- El a pone un mama i un tata Ah, Gracias al den mi Señor, bida. Él me dio un padre y una madre Ku por a kontrolá mi karakter, que pudieron controlar mi carácter, ku mi por a studia, en que pude igual estudiar i ku mi el a duna mi e simia pa kere den Dios. y que depositaron en mí una semilla para yo poder creer eventualmente en Dios. E tempu ei tabata katóliko. En esa temporada de mi vida era en la forma católica. 15, 17 aña pasá ku m'a konosé Kristu, De 15, 17 años atrás que, que, que conozco a Cristo i mi ta bisa, mi no ta bai bèk, paso mi sa di unda el a saka mi. yo puedo decir, yo no voy a regresar de nuevo atrás porque sé de dónde Dios me sacó. E promé kos ku el a traha ku mi ta mi karakter Y en el primer área que Dios trató conmigo fue en mi carácter i siña pordoná. y en donde yo tenía que aprender a perdonar. I mi mester a pordoná e persona ku a violá mi, ora mi tabatin 11 aña. Y tuve que perdonar a una persona que abusó de mí cuando tenía apenas 11 años. I e mas duru tabata ku Y Dios lo a más duro bisa mi, fue que Dios me dijo, mi no mester pordoná so. Me dijo: "No solo vas a tener que perdonar, sino mi tin ku bendishoná e su famia." Pero tienes que bendecir a esa persona y a su familia. E momento ku el a bisa mi esei, mi no tabata por. Pero en el momento que Dios me dijo así, yo no podía. Pero mi di: "Señor, Pero le dije: "Señor, mi ta bai ta obediente, voy a ser obediente, pero sin bo mi no por." Pero sin ti yo no puedo. I el a mustra mi ku si, kuné mi por tur kos den Kristu. Y Él me mostró que sí, todo lo puedo en Cristo, con Él. Mi bida a sigui, tur dia, tur momento, un diferente proseso. Y mi vida continuó y cada día, cada momento había un proceso diferente. Esun di mas grandi i mas duru tabata resien. Y uno de los más grandes y duros fue recientemente. Mi a bai dòkter Fui al pa mi médico brasa. Por un brazo. Mi ta hairdresser, mi ta masahista, dus mi brasa a wòrdu afektá despues di tempu. Y soy estilista, soy masajista y, pues, después del tiempo mi brazo fue afectado por ello. Ora ku m'a bai dòkter, dòkter di ku mi: "Well, esei ta kos chikitu, pero laga nos hasi un general check-up, pasobra abo no sa bin dòkter." Y el doctor me dijo, el médico me dijo: "Bueno, en realidad esto parece ser algo pequeño, pero vamos a hacer una evaluación general porque es que tú normalmente no visitas al médico." Dòkter a pone mi pa mi bai scan. Y me mandó a hacerme un escáner. Aki na Aruba bo ta warda un aña promé ku bo haña scan. Pero aquí en Aruba uno tiene que esperar casi un año para que le den una cita para hacer un scan. Pero Dios a pone mi hañ'é den un siman. Pero Dios me permitió que yo consiguiese esa cita dentro de una semana. Ora ku m'a hasié Y cuando me hizo el 24 escáner, ora, que me dieron el resultado en 24 horas, dòkter a yama mi. De una vez me llama el médico. Ami a bai mi so. Pasobra mi ta mi so e momento ei. Y me llamó a que fuese donde él y, pues, yo fui sola porque en ese momento estaba sola. Solo den karni, no? O sea, E sola Spiritu Dios ta ku mi tur ora. físicamente, ¿no? Porque el Espíritu de Dios siempre está conmigo. Ora ku m'a yega, e di ku mi: "Nos ta wak dos mancha." Y cuando llegamos allí, cuando llegué allí, él me dice: "Veo dos manchas, Pero dos diferente lugá di bo kurpa." Pero veo esas manchas en dos diferentes partes de tu cuerpo." Mi di kuné: "Ok, i kiko e manchanan ta?" Entonces yo le dije: "Bueno, ok, pero entonces, ¿qué significan esas manchas?" E di ku mi: "Mi ta bai bisa bo kiko nan ta, mi ta bai papia ku bo, i mi tin ku manda bo di biaha ginekólogo, i mi tin ku manda bo di biaha urólogo." Entonces él me dijo: "Bueno, voy a hablar contigo, te voy a decir qué son esas manchas, pero te voy a remitir inmediatamente al ginecólogo y al urólogo." Mi a sinti un kalafriu den henter mi kurpa. Y me entró un escalofrío en todo el cuerpo. I m'a kuminsá soda sintá dilanti di dòkter. Y comencé a sudar delante del médico. E dòkter di ku mi: "No bira nervioso." Y el doctor me dijo: "No te pongas nerviosa." "Si bo ke, mi ta papia ku bo mas ró ku mas hende." Mi di: "No, Y me papia ku mi." dijo: "Si quieres, más bien hablamos más tarde donde haya un acompañante contigo." Y yo le dije: "No, de una vez." E di ku mi: "E mancha ku bo tin na bo ovario ta grandi." Y él me dijo: "Bueno, la mancha que se ve en tu ovario es grande." I e mancha ku bo tin na bo nir, na bo kidney, Y la mancha que tú tienes en el riñón tambe ta grandi. También es grande. Mi di kuné: "Kiko bo ta yama grandi?" Y yo le dije: "Pero, pues, ¿qué tú dices que es grande?" E di ku mi: "Na bo ovario e ta 6 centimeter." Y me dijo: "En tu ovario está de 6 centímetros." I bo kidney ta 4 centimeter. Y en el riñón ya es 4 centímetros. Pero no worry. Pero no Nos tin bon dòkter na Aruba. No te preocupes, hay buenos médicos en Aruba. Esei a pasa 3 di febrüari, despues di 2 dia ku mi a bai uroloog, m'a bai un dia di opname. Y eso pasó el 3 de febrero, después de 2 días. 2 dia. Después de 2 días, y me remitieron al hospital. Dus e ora nan a bisa mi, e ta un dia di opname, e ta bai hopi lihé. Y me remitieron al hospital, me dijeron: "Vas a estar interna un día porque esta evaluación es rápida." Mi di ku dòkter: "Please, no kòrta mi no, paso mi mester keda bunita." Y yo le dije: "Por favor, doctor, si usted tiene que hacer una cirugía, no aquí porque yo quiero quedarme bonita." Dòkter di ku mi no preokupá. Y me dijo, no te preocupes. M'a bai den sirugia. Entonces entré a la sala de una cirugía Ora ku m'a sali tabata un ora despues. y cuando salí fue una hora después. Despues di mei ora, mi ta keda den rekuperatiekamer. Dòkter a bin Entonces, serka mi. Después de ya media hora que había salido porque estaba en el cuarto de recuperación, el doctor llegó donde mí E di ku mi tur kos a bai bon, y me dijo, bueno, todo hasta ahora fue bien, pero nos tin ku hasi un operashon grandi. Pero vamos a tener que hacer una operación grande. Promé ku nos hasi e operashon grandi, ei nos ta bai konsultá ku e dòkternan na Hulanda. Pero antes de hacer esta operación grande tenemos que consultar con los médicos en Holanda. I den e simannan ku nos ta konsultá ku nan, nos ta bai haña sa si e ta maligno òf e ta benigno. Y mientras tanto, estas semanas que vamos consultando con ellos, también vamos a saber si esto es maligno o benigno. Ok. Y dije, M'a bueno, sali djei, m'a bin kas, mi di ku salí de Señor, allí, fui a la casa mi ta den bo man. Y le dije, Señor, yo estoy en tus manos. Mi no a aseptá loke dòkter a bisa, Pero tampoco acepté la parte que dijo el doctor, pero mi a pone mi konfiansa den Señor. Pero deposité mi confianza en el Señor. E momento ei, mas hopi di mi bida m'a adorá Señor. Y ese fue un momento en el que yo adoré al Señor más en mi vida. No tabata fásil, Pero no era fácil, pasobra ku semper mi tin hende rònt di mi, es desir, mi eks kasá, mi yunan, pero nan tin nan bida. E momento ei, Dios a isolá mi mi so pa su propósito. Porque normalmente siempre en mi vida había personas a mi alrededor, mis hijos, mi expareja, todos, normalmente siempre había un grupo de gente. En ese momento, de algún modo, Dios me isoló para tratar conmigo en mi proceso. Dus e proseso tabata hopi duru pa mi. Y ese proceso fue duro para mí. Na mesun momento, mi mester a bai mi uroloog, Y en ese mismo momento yo tenía que visitar el urólogo, unda ku e promé dòkter ku a yuda mi, en donde el primer médico que me había atendido, m'a kai sinta su dilanti, el a wak mi, yo me senté delante de él, me vio i di ku mi, bo tin kanser i nos tin ku bai kita bo nir afó, pero bo por biba ku un nir. Y me dijo así, ah, sí, tienes cáncer, pero te podemos quitar un riñón, igual puedes vivir con un riñón y ya. Mi di kuné, alsjeblieft. Y yo le dije, perdón. Mi di kuné, Dios tin e último palabra. Yo le dije, no, Dios tiene la última palabra. I abo komo dòkter, bo tin ku bai splika mi kiko e mancha ta. Y tú como médico me tienes que explicar bien qué es esa mancha. Dus e ora dòkter a bira wak mi. Y después entonces me miró el doctor, el médico, E di ku mi, y me dijo, konta mi di bo bida, mi di no, bo tin cuéntame de tur tu kos vida. den. Entonces yo le dije, no, usted tiene todo mi historial ahí. Mi di kuné, mi ta skucha. Entonces escucho. Mi di kuné ku bo permiso mi por graba, Y le dije al médico, con su permiso voy a grabar, pasobra ku mi yunan no ta ku mi. Porque mis hijos no están presentes. E di ku mi no, Y entonces el médico me dijo, no, nos no ta outorisá pa bo graba, no tenemos autorización para, o permiso para ti para grabar. Pero mi ta bai splika bo i Pero e sí te voy a siguiente, explicar. i e siguiente afspraak bo ta bin ku bo yunan. Y entonces ya para la siguiente cita, entonces venga con sus hijos. Mi di, ok, ta bon. Entonces yo le dije, ok, está bien. E ora el a splika mi Y pues me explicó ku e mancha ku e ta wak que esa mancha que veía ta 4 centimeter. era de 4 centímetros E por spreid na mi heup. Y puede plamarse, regarse hacia mi cadera. Kòrda dòkter ta papia. Recuerdan, ahí hablando el médico, ¿no? E ta ataká bo longnan. Va a atacar tus pulmones. Anto bra e por ataká otro órgano ku ta pegá kuné ku ta bo urineblaas. Y puede atacar otros órganos que están muy conectados con él, como por ejemplo la vejiga. Mi di kuné, ok. Y yo le dije, ah, bueno, I kiko ta e konsekuensia? ¿Y qué sería la consecuencia? E di ku mi konsekuensianan ta unu. La consecuencia es, primero, Si e ataká bo urineblaas, bo ta bai biba ku un tubo. Si ataca tu vejiga, vas a tener que vivir con un entubado, entubada. Si e spreid, e bai na bo longanan, Y si se mueve y va a tu pulmón, esei sí no tin solushon. Ahí ya no va a haber solución. Pero si e keda solamente na bo kidney, Pero si se queda solo en tu riñón, tin dos opcion. Ahí vamos a tener dos opciones. Uno, nos ta kit'e completo, bo por biba cu uno. Una opción sería remover ese riñón que está afectado porque puedes vivir con uno solo. Y e otro ta cu nos por kita un parti di dje. Y la otra opción sería que podemos remover una parte de ese riñón afectado. Mi di cu ne, wow, esey kiermen cu e ta crece back. Y yo dije: "Wow, pero eso significaría que puede volver a crecer". E di cu mi no, esey Entonces, un parti. Él me dijo: "No". Esey ta un parti cu no lo crece nunca. Esa sería una parte que vamos a remover de tu riñón y él no se va a restaurar, no va a crecer nunca más. E ta bay keda funciona 60, 50%. En ese caso, pudiera seguir funcionando ese riñón, pero en un 50 o 60%. Y mi bida tin cu cambia. Y ya mi estilo de vida tiene que cambiar. Mi di cu ne, den ki sentido mi bida tin cu cambia? Entonces yo le pregunté al médico: "Pero ¿en qué sentido mi vida va a tener que cambiar?". E di cu mi, prome caminda ta bo comemento. Y me dijo: "Pues en el primer área va a ser en la forma de alimentarte". Bo no por bay come sucu, paso sucu ta aumenta e cel di cancer. Primero, no puedes ingerir azúcares porque esos aumentan la célula cancerígena. Bo no por bay come hariña, paso No vas a tin mesun consumir efecto. Harinas porque van a tener el mismo efecto. Esey kiermen bo tin cu cuminsa come cosnan traha di tera. Así que tienes que Fresco. comenzar a consumir cosas que son productos de la tierra, frescas. Mi di, ay, Y yo dije: "Ay". Mi di, Señor, abo ta provee. Y yo dije: "Señor, tú provees". Dus m'a cuminsa search mi mes kico mi Así tin cu que come. Comencé a investigar yo misma qué es lo que se puede comer. Y cu mi dokter Ponson, mi tin hopi confianza cu ne, e ta Y con mi splica mi. médico Ponzón, que tengo una buena confianza con este médico, me comenzó a explicar. E di cu mi, pa cuminsa, bo mag di leu leu un gluten free. Y me dijo: "Bueno, para empezar, eventualmente algo que esté libre de gluten". Mi di, gluten free. Y yo dije: "Ok, libre de gluten". Ami nunca no a come gluten free. Nunca en mi vida había ingerido nada que hay libre de gluten. M'a papia cu mi yiunan, mi yiunan di cu mi, mami, e cos ey ta hopi dushi, bo ta traha den dje. Bo ta haci tur cos kiermen e ta facil, hasta bolo mami por come. Y así le comenté a mis hijos y mis hijos: "Sí, mami, pero eso es sumamente delicioso, es fácil también y tú puedes hacer hasta tortas sin gluten". Mi di, ok. Y yo dije: "Ah, bueno". Mi yiu homber, cu Mi hijo, studia y ta haci esey, a cuminsa trece cuminda pa mi. Que mi hijo que estudió en la parte de la culinaria comenzó a cocinar y a traerme ese tipo de alimentos. El a trece tofu. Me dio tofu, Nunca mi bida mi no a come. Que anteriormente nunca había probado. Tabata fantastico, Y dushi. eso, fantástico, por cierto, rico. Mi di cu ne, y webo, e di cu mi, mami, no preocupa, mi ta traha tofu di webo pa mami. Wow, me dijo: "Mami, no te preocupes, puedo hacer tofu de huevo también para mami". Kiermen nan a malcria O sea, cu cuminda mis sano. Hijos me malcriaron con una comida saludable. Danki na Señor. Y gracias al Señor. Pero leyendo e Buki Santo, Pero leyendo el libro santo, mi di, Señor, yo con mi dije: ta bay haci biba? "¿Cómo voy a seguir viviendo?". Si mi tin tur e custumber ey ta, bo so ta unico cu por kita custumber pa mi. Porque, Señor, yo tengo todo este tipo de costumbres, solo tú puedes transformar esas costumbres que yo tengo. Vooral koffie. Sobre todo café. Totalmente cero. Cero café. Nada di café. Jesus. Pobrecita. Cero café. Fuera di tur cos, m'a pasa cu hopi detox di koffie. Dolor di cabes, dolor di stoma, ni saca. Sin bebe ningun remedi, te koffie so. Y me tocó pasar todo un proceso de desintoxicación solo por culpa del café. No había comenzado a tomar ninguna pasta. Me dio vómito, dolor de cabeza, de todo eso. Ora cu e momento a yega, dokter di cu mi, Cuando llegó el momento, el médico me dijo: nos no por opera bo na Aruba. "Ay, no podemos operarte en Aruba más. Nos tin cu manda bo Colombia. Te tenemos que enviar a Colombia. Pero prome cu nos manda bo Colombia, bo tin cu bay opera na Aruba pa bo ovario. Pero antes de mandarte a Colombia para esa operación grande, vamos a operarte en Aruba, el área del ovario. 6 siman despues, bo mag di bula bay Y ya Colombia. Después de 6 semanas te enviamos a Colombia". Dios ta bon pasobra m'a operá mi ovario, m'a kita tur kos. Y Dios es bueno porque me operé el ovario, se quitó todo. Mi no a haña doló ningun dia. Y no tuve dolor ni un día. E heridanan a sana hopi bunita. Y las heridas se sanaron muy bien. Nan a manda mi despues di dies siman. Y ya después de 10 semanas. Mi a bai Colombia. Me enviaron a Colombia. M'a yega dia tres di mei. Y llegué a el día 3 de mayo. Kuater di mei mi mester a operá. Y según el programa el 4 de mayo tenía que operarme. Nan di nan no ta bai oper'é, nan ta schuif e un dia, mi ta hasi tèst e dia ei pasobra ku nan mester hasiel di nobo pa wak si mi e por a spruit òf algu. Spreid. Y me dijeron que iban a reprogramar la operación para un siguiente día después porque querían evaluar otra vez exámenes porque quizá pudiese pasar que se hubiera este derrama, se hubiera expandido, gracias, este problema. I e dia einan mi a bai ku un ruman stimá. Para eso fui con una hermana muy querida. El a kompañá mi den tur e proseso. Que me acompañó con todo ese proceso. Dòkter a bisa mi. Y el médico me dijo. Esun ku ta bai operá bo ta un robòt. Me dijo, bueno, el que te va a operar va a ser un robot. Mi di, Ok, Señor. Y yo dije, Señor. Abo ta bai hasié a traves di robòt, di hende, kiko ke ta, pero ta bo mannan. Yo le dije, Señor, tú eres el que me va a operar a través de un robot, de la mano de la gente, de quien sea, pero serás tú el que me opera. M'a hasi mi tèstnan. Entonces fui a hacerme todos los exámenes. Dòkter a hasi mi konosí ku e robòt. Y el doctor fue a presentarme el robot. I e ta ègt un robòt ku bo ta wak den televishon, no? Y es un robot así como lo que usted ve en la televisión. Ku mannan Con las ku ta bai operá manitos bo. así que te va a operar. Mi di ok. Y yo dije, ah, ok. E momento a yega, dòkter di ku mi bo no ta nervioso, dikon? Entonces llegó el momento de la verdad y el doctor me dice, pero no estás nerviosa, Mi di ¿por kuné, qué? mi di kuné no, pasobra mi ta konfia den Señor. Y yo le dije, pues no, porque yo confío en el Señor. E di ku mi, ok. Y me dijo, ah, ok. I den e robòt? Y él el robot? Mi di kuné e robòt ta Dios su mannan Y ta yo bai le hasié. dije, pues el robot es Dios el que va a usar las manos de ese robot. E di ok. Y dijo, ah, bueno. E ora el a hasi mi konosí ku e otro dòkter ku ta bai ta kompañ'é, ke men tabata dos dòkter mas ku e robòt. Y entonces ahí me introdujo al otro médico que también iba a estar en la operación, o sea, iban a ser dos médicos más el robot. E operashon a kuminsá nuebe or di meinta. La operación empezó a las 9 de la mañana. I el a kaba atardi tres or. Y terminó a las 3 de la tarde. M'a sali dje dena. Salí de ahí. Sin nada di doló. Sin ningún tipo de dolor. Pero mi no tabata mag di move. Pero no tenía, no podía moverme. Dus, mi tabata Entonces, sinti mi manera un robot. Yo también me sentía como un robot. Paso mi no mag di move hopi. Porque no tenía, no, no debía moverme mucho. Dokternan a bin kontrolá mi despues di dos, tres ora. Y ya después de dos a tres horas los doctores vinieron a controlar. Dokter di ku mi nos ta duna bo te mañan meinta seis or bo tin ku bai move. Y entonces los doctores me dijeron, bueno, vamos a dejarte hasta las 6 de la mañana de mañana y ya ahí vamos a comenzar, que tienes que comenzar a moverte. Mi promé move m'a haña doló di aki te aya. Y el primer movimiento que hice me dolió de la punta de la cabeza al punta del pie. Mi di, Señor, mi a pasa e promé proseso sin doló i mi ta bai pasa esaki tambe sin doló. Y yo hablé con el Señor y le dije, Señor, el primer proceso yo lo pasé sin dolor y este también lo quiero pasar sin dolor. Dus esei tabata e promé biaha m'a bebe píldora pa doló. Así que esa fue la primera vez que yo usé una medicina, una píldora para el dolor. Ora ku dòkter a bin, dòkter di ku mi bo tin ku bebe un mas fuerte. Mi di no. Y cuando vino el doctor me dijo, ah, tienes que tomar una píldora que es más fuerte. Y yo le dije, no. Mi di ku no, pasobra mi no tin doló mas awor aki. Yo le dije, no, porque ya yo no tengo más dolor ahora. E di ku mi, pero e 72 ora nos tin ku duna bo píldora pa kalma e doló. Mi di ku si mi haña doló, mi ta bebe e píldora. Pero entonces el médico dijo, pero es que en las primeras 72 horas tenemos que darte una medicina para el dolor. Y yo le dije, no, pero pues si yo, si me da dolor, yo les digo. Dus, Entonces, mardugá, a la madrugada, mi tabata kier a bai baño mi so. Quería yo levantarme solita e ir al baño. M'a kai sinta, Me senté mi di ku mi ruman Marlene, y le dije a mi hermana Marlene, Ei, lanta i bin yuda mi. Hey, levántate, ven a ayudarme. E di, ami no. Y ella dijo, no, yo no. Yama verpleegster. Llama a la enfermera. Mi di, ok, m'a bel. Entonces llamé. E verpleegster a bin. E di, Llega la ku mi, no, mi enfermera. ruman, no, bo no por lanta bai baño ainda. La enfermera me dice, no, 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 señora, usted no se puede levantar y ir al baño todavía. Anto, mi, e di ku mi, bo tin katheter, bo no por baha. Y ella me dijo, no, usted tiene el aparato para sacar la orina, no puede levantarse. E ora mi di, ok, i ki ora mi por bai normal? Entonces yo le pregunté, pero entonces, ¿a qué hora yo voy a poder levantarme e ir normal? E di ku mi a las 6 di la mañana. Y me dijo, hasta las 6 de la mañana. Mi di, ok, ta Pues yo bon. le dije, bueno, está bien. M'a habri mi Beibel, Entonces abrí mi Biblia, m'a kuminsá ora, comencé a lesa, orar, a leer, m'a kuminsá adorá. comencé a adorar. Marlene a lanta kuminsá adorá ku mi. Marlene se levantó, comenzó a adorar conmigo. Mi di ku Marlene, mi ta saná. Y yo le dije, Marlene, yo estoy sana. E di ku mi, pero ainda bo falta pa e resultado. Y entonces ella me dice, sí, pero aún falta el resultado. Mi di kuné, pero mi ta den fiesta kaba. Y yo le dije, no, pero ya yo estoy en mi fiesta. I bèrdat, Y de verdad, despues di 72 ora, m'a sali for di hospital, nos a bai. después que transcurrieron las 72 horas, salimos del hospital M'a bai otro hospital, y fuimos a otro hospital, unda ku nos ta hospedá tambe. en donde también nos hospedábamos. M'a puntra ki dia mi ta haña resultado. Y estaba diciendo, bueno, ¿qué día voy a conseguir el resultado? Nan di ku mi den 2 dia mas, nos ta haña resultado. Y me dijeron, en 2 días más consigues el resultado. 2 dia a yega, mi no a haña resultado. Pasaron esos 2 días y nada del resultado. M'a haña resultado despues di un siman. Y me dieron el resultado al final después de una semana. Ora ku m'a bai pa tuma e resultado, tabata un otro dòkter a bin pa duna mi resultado. Y cuando ya fui a recibir el resultado, fue un otro médico que me atendió. El a lesa. El a dura komo 10 minüt, ketu, ketu. Y leyó y después como 10 minutos quieto, El a bira wak mi, di ku mi, kon bo ta sinti bo? me miró y me dijo, ¿cómo te sientes? Mi di kuné, ami ta katan katan. Y yo le dije, Mi estoy ta fuerte. súper bien, fuerte, Mi no tin doló, no me duele nada, mi ta saná, mi ta kla pa estoy bai. sana, lista para viajar y devolverme. E di ku mi, si, Y me bo ta dijo, saná. pues sí, está sana. Promé lugá, Primeramente, e tabata 4 centimeter, era 4 centímetros, pero e robòt a disidí di kita 4 i mei. pero el robot decidió quitar 4 centímetros y medio. E ta sana bon, Se está sanando bien. Henter bo kurpa no tin ni un sèl mas kanseroso. En tu cuerpo no hay ni una célula cancerígena más. I mi no tabata por a bula, pasobra mi no tabata mag, dor di kòrtánan. Y técnicamente no podía volar en el avión porque las heridas estaban allí, no estaban full. Pero e momento ei den spiritu, mi a dansa pa Pero Señor. no podía sal, bula, saltar, no podía saltar, pero en mi espíritu ya yo estaba saltando. M'a bira wak Marlene, Marlene di ku mi Y vi a Dios ta bon. Marlene y a Marlene me decía, Dios es bueno. I si, I Dios si. semper ta na Dios bo lado, siempre está a tu lado, semper e ta tene bo man siempre sostiene tu mano i den dje tur kos ta y en posibel. Él todo es posible. I mi a wanta mi mes riba dos kos. Y yo me sostuve en dos cosas. Ora mi ta sinti mi mente òf kosnan ku ta ataká mi, Cuando sentía que mi mente o algo me atacaba, loke mi ta bisa ta loke tin den mi ta mas grandi ku tin afó. yo declaraba, lo que hay en mí es más grande que lo que está afuera. I ora ku mi ta sinti mi sin forsa, Y cuando me sentía débil, sin fuerza, mi ta bisa tur kos Yo mi por decía, den Kristu Hesus todo lo puedo en Cristo que me fortalece. I esei ta mi promé versíkulo desde ku m'a konosé Señor, ku I mi ese a wanta riba dje. Es el primer versículo que yo conocí cuando conocí al Señor en el que me sostengo. I esei ta bai keda mi promé versíkulo. Y ese va a seguir siendo mi primer versículo en el que me sostengo. Aleluya sea Amén. Señor. Aleluya, Señor. Tur gloria i honor na Señor. Toda gloria y honor al Señor. I riba dje mi a pone, Pa esunnan ku no ta kere ku mester lesa, mi a manda e prueba unda ku ta bisa sana. Y para las personas que no creen y a veces tienen que leer, lo escribí y puse "soy sana". ¿Sí? Mi no sa si nan por No sé pas'é. si lo. Ajá, aquí está. La prueba del médico. Esaki ta unda ta En ora ku donde m'a yega, ku después de ta todo ota esto, te na top. Ahí estaba hasta el tope. I e di dos, Y la segunda, akinan e ta bisa. Ahí abajito dice Sana. Que está sana. Danki. Gracias. Aleluya. Dios ta bon, amèn. Dios es bueno. Nos ta bai honra, glorifiká Vamos nòmber a di honrar y a Dios. Glorificar el nombre de Dios Pa e milager aki ku el a hasi por den este ruman su milagro bida. Que hizo en la vida de mi hermana. P'esei nos mester tin un bida Por eso disponibel es que hay que tener una vida pa Dios. Disponible para Un bida Dios. disponibel pa Spiritu Santu Una di vida Dios. Disponible para el Espíritu Amén. Santo de Aleluya. Dios. Amén. Gloria na Dios. Ui, danki Señor. Tur kos ku mi tin ta di bo, Dios. Tur kos ku mi ta ta dor di bo. Un instrumento pa wòrdu usá. Hasi mi un ofrenda di amor. Ku henter mi mente i kurason. Kontemplando pa wòrdu usá. Mi ta disponibel pa bo bin kambia mi. Mi ta disponibel pa bo bin usa mi. Mi ta disponibel pa bo, Spiritu Santu. Disponibel solamente pa bo, Jesus. Mama ariba bis'é un bia mas. Tur kos ku mi tin ta di bo, Dios. Tur kos ku mi ta ta dor di bo. Tur kos ku mi ta ta dor di bo. Instrumento. Instrumento. Pa wòrdu usá. Hasi mi un ofrenda di amor. Ofrenda di amor. Henter mi mente i kurason. Henter mi mente i kurason. Hasi lokual ku bo kier, p'esei. Hasi lokual ku bo kier, p'esei. Hasi lokual ku bo kier, mi ta disponibel, disponibel, Hesus. P'esei, hasi lokual ku bo kier, p'esei, hasi lokual ku bo kier, p'esei, hasi lokual ku bo kier, mi ta disponibel, disponibel, Hesus. Aleluya. Nos ta disponibel, Señor. Estamos disponibles. Ken por hisa su man ¿Quién anto puede levantar bis'é su mano y ku decirle tur su con kurason, todo tu corazón, Mi ta disponibel. Estoy disponible. Mi ta disponibel. Estoy disponible. Saka un potret pa mi. Tur ku ta Sácame man una foto lantá ku ta ahorita, bisa ku ven. nan ta disponibel. Prueba di biaha. Amén. No tin algu mas grandi ku pone bo disponibel pa Señor. No hay nada más grande que el hecho de que tú te pongas disponible para el Señor. Tantu pa bo hasi kosnan p'e den ministerio. Tanto como hacer algo en el ministerio. Ami ta wak esei komo un privilegio. Porque yo eso lo veo como un privilegio. Bo sa kiko ke men ku Dios ta yama bo den su servisio? ¿Sabes qué significa que Dios esté llamándote a ti para su servicio? Ku el a krea bo, anto ora el a krea bo el a kòrda riba bo asina tantu ku el a pone bo den su servisio pa algu. Que Él te creó y pensó tanto en ti que te ubicó y te llamó para que le sirvieras. El a na bo un don pa Te abo bin entregó hasi algu p'e. un don para que tú lo ejercieras para Él. Ruman, e kos ei bo tin ku hasié ku tur bo kurason. Hermanos, eso ustedes tienen que hacerlo con todo su corazón. E ta un privilegio. Porque es un privilegio. Pa nos pone nos mes disponibel. Que nos pongamos disponibles. I no solamente esei. Y no solo esto. Pero el a krea bo pa hasi diferente kosnan tambe, no solamente p'e, pero pa bo tambe. Pero Él te ha creado para que hagas diferentes cosas, y no solo para Él, pero para ti mismo. I bisando esaki. Y diciendo esto. Mi ke yama mi último ruman muhé ku ta Quiero bin duna testimonio llamar a mi awe nochi. última hermana para la noche, para contar el testimonio. Ku ta nos ruman Suen. Que es la hermana Sue Ann. Nos ruman Suen. La hermana Sue Ann. A haña un profesia. Recibió una profecía. Ku Dios ta bai us'é pa algu. Que Dios la iba a usar para algo. Anto el a pone su mes disponibel. Y ella se puso disponible. I esei a bira realidat Y eso awe. se hizo una realidad. I esei ta su Y testimonio ese es awe su nochi. testimonio de esta Kon noche. Dios a yam'é. Cómo Dios la llamó. Sue? Pastora, danki pastora. Bon nochi, rumannan. Buenas noches, hermanos. Dios bendishoná boso rikamente. Dios les bendiga ricamente. Mi ta purba di bai hasié kòrtiku, pasobra nos ta overtime kaba. Voy a tratar de tenerlo corto porque ya sé que nos hemos Purba. pasado de hora. Trataré. Na aña 2017, En el año 2017, den luna di ougùstùs, en el mes de agosto, mi a haña un profesia. Recibí una profecía. Den un konferensia ku nos tabatin ku e grupo di dansa. En una conferencia que teníamos con el grupo de la danza. E pastor aki a bin for di Merka. Este pastor vino de Estados I a Unidos bin duna un konferensia eigenlijk pa full un worship team. y vino a dar una conferencia en realidad para todo un equipo de adoración. Durante e tabata predikando, Y mientras predicaba, el a punta na mi, dus el a mustra na mi. Me señaló. I el a bisa e palabranan aki. Y dijo estas palabras. Abo lo bai skirbi buki. Tú escribirás libros. I bo buki lo ta di bendishon pa hopi hende aki na Aruba. Y tu libro será de bendición para muchas personas en Aruba. Pero bo tin 90 dia. Pero tienes 90 días. Pa prepará bo mes. Para prepararte. I pa asina bo no pèrdè e oportunidat aki. Y para que así no pierdas esta oportunidad. Desde e momento ku mi a haña e profesia ei, Y desde el momento que recibí esta profecía, mi pashon i gana pa skirbi buki mi pasión, mi deseo de escribir un libro a krese. aumentó. I mi tabata skirbi gewoon djis skirbi, dus Dios ta duna mi palabra, mi ta skirbi. Y yo usualmente escribía, Dios me daba cualquier palabra, y yo siempre usualmente escribía. Pero e tempu ei mi no tabata konosé ningun hende ku ta skirbi buki. Pero para ese entonces yo no conocía a ninguna persona autora de un libro. I ku por yuda mi pa mi skirbi mi buki i pa bend'é, Y publik'é. Que me pudiese ayudar para cómo yo elaborar un libro y poderlo publicar. Dus ora ei mi a djis, ja, m'a bisa Dios, Entonces yo simplemente le dije a Dios: "Dios, mi ta kere den bo profesia, mi ta Yo kere den bo palabra. Creo en tu profecía, yo creo en tu palabra, Mi ta djis hasi mi parti." Pero entonces yo solo voy a hacer mi parte." Despues di, no, ta un weekend, dus e weekend net e último dianan ku mi profesia ta bai terminá. Entonces ese fin de semana, el último fin de semana que ya clausuraba los 90 días de la profecía, Net e weekend ei tabatin un outora di Kòrsou a bin Aruba. Justamente vino una autora de Curazao, venía a Aruba. Lisette Kral. Lisette Kral. El a bin duna un workshop net e Vino weekend ei. a dar un taller justamente ese fin de semana. Mi a atendé e weekend ei. Y fui E workshop. A ese taller. I e djaluna ei mi mester a drenta den hospital. Y el siguiente lunes, después de ese fin de semana, yo tenía que entrar al hospital. Pa nan hasi un operashon na mi darmen. Mi intestino. Tenían que operar mi intestino. So dor ku nan a haya un tumor chikitu den mi darmen. Porque habían conseguido también un tumor pequeño en mi intestino. Dus mi a keda den hospital 7 dia. Así que tuve que quedar internada en el hospital por 7 días. M'a haya e workshop kaba, dus mi sa ongeveer kiko mi tin ku hasi òf kon pa skirbi buki. Dus Pero para ese momento ya yo había recibido el taller y sabía más o menos cómo estructurar y comenzar a escribir el libro. Dus den hospital mi Así tabata que, skirbi. estando interna en el hospital, yo escribía. Durante e, ok, mi ta bai durante e 7 añanan ei, Durante ese transcurso de esos 7 años, mi tabata skirbi on and off. Continuaba escribiendo aquí, por allí, dejaba, paraba, seguía. Dus, i ainda mi no konosé ningun hende. Ah, ningun hende. Y hasta este punto todavía aún no conocía realmente una persona que fuese mi guía. Na aña 2024, Ahora, en el año 2024, mi a wak riba Facebook, vi en la página de Facebook ku ta bai tin un outor di Inglatera, que va a venir una autora de Inglaterra, Vishal, sorry, Vishal Mojaria. Ella, Ello. Él, él, ese nombre no se sabe qué, con esos Él. nombres, hermano. Ok. Ta bai bin Aruba, Iba a venir a Aruba. anto e ta bai duna un bootcamp sentral. Un bootcamp. Un campamento de, Buki. De libro, Kon pa skirbi buki. De cómo escribir el libro. E kampamentu aki ta bai ta 3 dia. Y ese va a ser un campamento ya, no un taller, un campamento de 3 días. Ok. Un djadumingu, Un domingo, mi a bisa, sa, si mi bai riba Facebook, anto mi wak e post ei atrobe, yo dije, ese domingo yo dije esto: si yo subo al Facebook y vuelvo a ver esa propaganda, ora esei ta di Dios. Entonces ya esto es de parte de Dios. Pa mi bai e bootcamp Para ei. que yo atienda este campamento de libro. Well, Pues, Shona, señores, rumannan. M'a habri mi Facebook, abrí mi Facebook. E promé kos ku Y m'a lo wak, primero que vi tabata e post ei. Era este afiche de esa propaganda de la actividad. So m'a bisa, well, Señor, Y esei yo ta, dije, esaki ta di bo. Esto, Señor, es de ti. Dus mi a registrá. Entonces, nada, me registré. M'a bai e anochi di informashon. Fui a la noche de la información. E outor aki a splika hala di kos. Ya este autor había explicado muchas cosas. I na final, Y al el a final, bisa, ok, ken E fin di siman aki, dus djabièrnè, djasabra i djadumingu, tin un book camp di 3 dia. Dijo, bueno, este fin de semana, viernes, sábado, domingo, va a haber este campamento del libro. E ta full dia, Es todo el día, e ta hopi intensivo. Es intensivo. Dus e i di mes tin un suma. Y obviamente hay una suma. Well, ora e outor a bisa kuantu bo tin ku paga pa e book camp, Pero cuando ya el autor dijo cuánto era que costaba para poder participar en este campamento, den mi kaso mi por a kai for di stul, en serio. Mi caso por lo menos ya yo podía caerme como condorito del asiento. Well, pa mi e ta hopi. Para mí era mucho, Kasi 900 dòler. Casi 900 dólares. I ami den mi mes manera, Y yo en mí misma era ami como no que, tin e plaka ei pa mi bai gasta. Yo decía, pero es que Pa yo mí, no tengo ese ujú. dinero para ir a gastar así. Well, e ora ei despues mi a kòrda ku e aña ei mi tabata bai Hulanda, ku vakantie. Entonces recordé, bueno, ese año se suponía que iba a ir de vacaciones a Holanda Dus mi tin plaka spaar. Y yo estaba ahorrando para ese viaje. No, mi tin plaka spaar. Ahorrando, Ah. Sí. Ok. Es rara, suena raro, sí. Pero Dus e ora ei mi a tuma, m'a bisa bo mi bai den fe, m'a lanta bai dilanti, bo el a bisa pa esnan ku ke bai e book camp of tin ku bai para dilanti. Entonces ese día que el autor estaba hablando de eso, dijo, bueno, los que quieren participar de ese campamento, vengan hacia adelante. Y yo, pues en fe, M'a bai dilanti. Fui hacia adelante. Pero, awor un otro kos. Pero ahora viene lo otro. Djabièrnè, mi tin ku traha. Resulta que el viernes es un día que normal yo I trabajo. No, na mi trabou no tabata fásil pa mi djis manera un dia òf 2 dia promé djis bisa bo mi no bai bini si mi por un vakantie liber. No, no tabata fásil. El tipo de trabajo que yo tenía, ¿o tienes aún? ¿Qué tienes? El tipo de trabajo que tiene no es uno que llega 2 días de antemano y dice, no, ya este viernes no puedo ir y ya. No, pero apúntalo en casa. Ok. Dus mi a yama, bo promé ku mi a firma kontrakt òf formulario, tur kos ei, mi a disidí, na mi bai yama. E tabata un anochi, dus, bai stroba mi kolega, pero mi a disidí, na mi bai yama mi senior pre-analista e tempu ei. Entonces, antes de uno formalizar esta asistencia al campamento, llenar el formulario, yo dije, déjame llamar a mi colega que es analista primario, en este caso, Puntr'é si mi por haya liber y djabièrnè. Preguntar de antemano que si me iba a dar libre ese viernes. El a bisa si. Y me dijo sí. Mi a bisa, danki Dios. Y yo dije, gracias, Dios. Dus ora m'a firma, Entonces ya firmé e ora ei m'a bai camp ei. Y asistí a E tabata ese hopi intensivo, campamento, de verdad que era Y muy hopi intensivo, largu. Era muy largo, pero e tabata worth it. Pero valió la pena. Durante e kampamentu ei tambe e outor a bisa mi tin un otro oferta pa boso. Entonces, durante ese campamento, este autor dijo, bueno, tengo otra oferta para ustedes. Ora boso kaba ku boso buki, Cuando ustedes terminen a su boso libro, nan skirbi, kaba Que ku boso draft, o cuando ustedes terminen su libro, su borrador, Boso mester hende tambe pa kontrolá, check wak si tur kos ta bon i hinka e buki den otro. Van a necesitar una persona que corrobore todo lo del libro, que lo corrija, etcétera. Dus esei tabata un oferta pa editing, proofreading and formatting. Y esa era una oferta que le estaba dando para esta editorial. Tambe tin un kosto Que ella na mencionó. dje. Y obvio había un costo para esta editorial también. E kosto aki ta ongeveer 1.200 dòler. Pero el costo era de más o menos 1.200 dólares. Awor si mi no tin nada mas. Y ahí sí yo dije, ahí sí ya yo no tengo más Mi ta nada. bashí. Vacía estaba. I mi a bisa, ai Señor, mi I yo mester decía, di esaki. Pasobra. Ami, si mi sali for di e bootcamp akinan, mi no ta bai hasi nada mas. Y yo decía, Señor, yo Mi necesito konosé mi esto, mes. porque es que si yo dejo pasar esto, salgo de este campamento y no hago nada, no voy a hacer nada, ya yo me conozco. Dus, mi ta ken por yuda mi? Y yo Ken decía, por, ken mi por puntra pa schiet mi voor? ¿A quién yo le voy a poder preguntar que me facilite este dinero? Well, Bueno. m'a pensa riba mi ruman. Pensé en mi hermana. M'a yam'é, m'a Y la bis'é, llamé. m'a kont'é tur kos, Le kiko expliqué e, todo. e oferta aki ta enserá. Y le expliqué de qué se trataba esta oferta. El a bisa, ok, ta bon. Y me dijo, bueno, está bien. Mi bisa, yes. Y yo, ay, sí. Mi ta tum'é. Entonces Por pude m'a firma tomarlo. tur, bo tin ku firma. Y bueno, ahí firmé otra vez. Den e oferta aki nan ta yuda bo ku tur kos, plus bo ta haya un book angel. Esei ta un persona ku ta bai yuda bo den full bo proseso di skirbi buki te ora bo bende bo buki. Wow. Entonces, en todo este proceso de la publicidad, en este caso, iban a facilitar una persona, un agente también que iba a estar contigo en todo el proceso, desde la editorial, de la edición del libro hasta la venta. Entonces, ora m'a hasié, den tur e oké, bootcamp a pasa, den tur e mi tin ongeveer un aña i mei ongeveer hasiendo esaki. Entonces ya pasó esta área del campamento y yo tengo más o menos un año y medio en la producción de él, Pero esaki a yuda mi masha hopi mes. pero esto me ayudó muchísimo. Di mes, durante ku mi tabata skirbi e buki aki, e no ta un buki ku e ta eigenlijk pa tur hende, kristian i si bo- i non-Christians tambe. Es un libro general, es un libro tanto para cristianos e inconversos. Pero di mes, nos ta kristian Pero- i nos tin ku hinka Dios su palabra den e buki. Pero obviamente como hijos de Dios, como cristianos, también vamos a usar la palabra de Dios en nuestro material. Dus mi ke gradisí Dios ku El a proveé pa mi, Así que quiero darle gracias a Dios que Él proveyó para ku mí, mi a logra que logré, ku e buki aki i ku mi a lansa e buki logré kaba. lanzar ya el libro. E tabata ongeveer un luna pasá. Hace un mes, Si, 4 di yüni. 4 de yüni. julio, Yüni. junio, Yüni. Junio. junio, Junio. Ku mi a lansa e buki. 4 de junio, 2 lunas casi, Un luna. casi 2 No. lunas. Sí. Esei un luna pasá. Yes, 4 de junio. I ku Dios semper ta proveé, aunke bo no tin, Y decir esto que Dios siempre provee, aunque no Pero- tengas. pero si El a bisa bo Pero si algu, Dios te dijo algo, si El a duna bo un y si palabra, Él te dio a ti una palabra, no importá kiko, no importando qué, E ta hasié, lo Dios kumpli lo ku hace. e. Amén. Wow. Esei ta. Y ese era. Dank je. Esaki ta. Nos tabatin diferente tipo di testimonio na anochi. Esta noche tuvimos diferentes tipos de testimonios Nos tabatin testimonio kon Dios a kambia bida. de cómo Dios transformó las vidas, Nos tabatin testimonio kon Dios a sana bida. cómo Dios sana vidas. I nos tabatin un testimonio Y kon tuvimos un Dios testimonio de a cómo proveé den bida pa loke ku El a Dios yama bo p'e. provee en tu vida para lo que Él ha llamado para que tú hagas. I esei ta algu grandi. Y eso es algo grande. E no ta zomaar bo ta skirbi un buki. Es que no es así nomás que uno escribe un libro. I el a logra esei. I, Por i el a cierto. bende tur kos. Se vendió todo cuando ya lo sacó. Hopi bon Todas mes. las copias están vendidas. Pero e segundo batch ta na kaminda. Pero ya el segundo paquete viene. Amèn. Está Amèn. produciendo. Siman aki pa otro siman tin mas buki. De la Gloria a siguiente Dios. 2 semanas, más o Gloria menos, a ya Dios. tendremos Eso, papi. Más libros. Muchas felicitaciones, Su. I asina nos por wak ku den tur kos. Y así vemos que en todas las cosas Nos por konfia den nos podemos Dios. confiar en nuestro Dios. Ku Dios ta pará ku nos. Que Dios está con nosotros. Ruman, bo no ta pèrdè nada. Hermanos, no se pierden de Ora nada. bo laga e mundu eifonan i Cuando biba pa ustedes Dios. Dejan ese mundo allá afuera y comienzan a vivir para Paso Dios. manera mi tabata bisa un hende awe. Como le E decía ta una persona hoy, aventura. esto es una aventura. Ora bo ta biba ku Dios. Cuando no vive con Dios. E sorpresanan ku e ta Las duna bo. sorpresas que Él te da. Sí? Dus awe nochi, Así que esta noche nos ta gradisí Dios le pa agradecemos kada a Dios testimonio. por cada testimonio. Pasobra si Dios a hasié pa nan, Porque e si por Dios hasié lo pa nos hizo para tambe. ellos, lo puede hacer para nosotros. Kualke nesesidat ku bo tin, Para cualquier necesidad que tengas. konfia den bo Dios. Confía en tu Dios. Pasobra e lo Porque keda kla pa bo. Él lo hará. E no ta gaña nunka. Él nunca miente. E nunka ta laga nos na kaya. Él nunca nos decepciona. Semper ta ku nos. Siempre está con nosotros. Amèn. Awor aki ku nos ta sali pa bai kas. Y ahora que ya vamos a salir para ir a Promé casita, ku nos bai, nos ta dun'é nos Antes último adorashon. de salir vamos a darle la última adoración, Dunand'e danki. dándole las Pa gracias tur loke el a hasi pa e hendenan aki. por todo lo que él hizo por estas personas I tur loke kual e ta bai sigui y hasi por ainda pa todo lo nos. que él seguirá haciendo por cada uno de nosotros. Amèn. Amén. Manera ku el a hasié pa bo ruman. Como lo hizo por tus hermanos. Dependiendo kiko bo nesesidat Ya ta. dependiendo de la necesidad que tú tengas. Asina e ta bai hasié pa bo Así lo tambe. va a hacer para ti. Tin bo fe, tene bo fe. Tenga fe. Amèn. Dios bendishoná boso. Dios les bendiga. Ku boso lo tin un siman, un habrí di siman i full siman Que den tengan un bendishon. comienzo de semana y toda una semana en bendición. Ku tur loke boso man mishi kuné, Que todo lo que toquen lo floresé. florezca. Den nòmber di En el nombre Hesus. de Lo Jesús. ta di Y bendishon. va a ser de Amèn. bendición. Nos ta stima boso. Les amamos. I pa esnan di testimonionan, Y masha aquellos del danki testimonio, pa gracias. kompartí parti di bo Gracias bida ku por nos. compartir parte de sus vidas. Loke Dios a hasi pa bo. De lo que Dios ha hecho. Pasa bon nochi. Pasen buenas noches. Aleluya. Ta importante pa nos sigui presensia di Dios, pa nos kana bou di presensia di Dios. Es importante andar en la presencia de Dios. Den su presensia nos ta logra En hopi su kos. presencia logramos muchas cosas. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Quiero habitar en tu intimidad, donde sé que te voy a encontrar. Yo quiero habitar en tu intimidad, donde sé que te voy a encontrar. Si tu presencia conmigo no va, yo no voy a ningún lugar, no quiero llegar, no voy a llegar. Si tu presencia conmigo no va, yo no voy a ningún lugar, no quiero llegar, no voy a llegar. Arriba. Quiero habitar en tu intimidad, donde sé que te voy a encontrar. Yo quiero habitar en tu intimidad, donde sé que te voy a encontrar. Si tu presencia conmigo no va, yo no voy a ningún lugar, no quiero llegar, no voy a llegar. Si tu presencia conmigo no va, yo no voy a ningún lugar, no quiero llegar, no voy a llegar. Si tu presencia conmigo no va, yo no voy a ningún lugar, no quiero llegar, no voy a llegar. Si tu presencia conmigo no va, yo no voy a ningún lugar. que tu gloria inunde en mi interior. Y no me voy hasta que suceda, hasta que tu gloria inunde en mi interior. Y no me voy hasta que suceda, hasta que tu gloria inunde en mi interior. Y no me voy hasta que suceda, hasta que tu gloria inunde en mi interior. Y no me voy hasta que suceda, hasta que tu gloria inunde mi interior. Y no me voy hasta que suceda, hasta que tu gloria inunde mi interior. Si tu presencia conmigo no va, yo no voy a ningún lugar, no quiero llegar, no voy a llegar. Si tu presencia conmigo no va, yo no voy a ningún lugar, no quiero llegar, no voy a llegar. Y no me voy hasta que suceda, hasta que tu gloria inunde en mi interior. Y no me voy hasta que suceda, hasta que tu gloria inunde en mi interior. Y no me voy hasta que suceda, hasta que tu gloria inunde en mi interior. Y no me voy hasta que suceda, hasta que tu gloria inunde mi interior. Si tu presencia conmigo no va, yo no voy a ningún lugar, no quiero llegar, no voy a llegar. Si tu presencia conmigo no va, yo no voy a ningún lugar, no quiero llegar, no voy a llegar. Señor, nos ke yama Bo danki. Te queremos dar las gracias. Pa Bo ta bai nos dilanti den nos prosesonan. Que tú vas delante de nosotros en nuestros Meskos ku nos a procesos, skucha awe nochi. Del mismo modo que escuchamos esta Kon Bo ta noche, obra den bida di hende. cómo tú obras en la vida de la Nos gente. ta obra den, nos ta ora pa tur esnan ku ta akinan, ku ta akinan i a skucha testimonionan aki. Oramos para que todo aquel que está aquí escuchó estos Pa nan wòrdu testimonios, enkurashá den nan fe. que sean animados en sus fe, Pa kere den Dios. para creer en Dios, Pa prosesonan similar. para procesos Pa similares, resultadonan para similar. resultados similares, I te asta mas e den nòmber di incluso Jesus, más Tata. en el nombre de Jesús. Glorifiká Bo mes. Glorifícate A a ti traves di mismo sanashon. a través de la A traves di sanidad, liberashon. a través de la liberación, Milager, señal de i milagros, maravianan. señales y maravillas. Den nòmber di En el Jesucristo. nombre de Jesucristo. Danki, mi Señor. Gracias, mi O p'esun Señor. ku ta kere. Que para aquel que Nada cree, ta imposibel. nada es imposible. Ketu bai Bo ta e mesun Tú Dios. sigues siendo el mismo Dios. Ketu bai Bo ta sana. Tú sigues sanando. Ketu bai Bo ta salba. Tú sigues Ketu bai salvando. Bo ta hasi liber. Tú sigues libertando. Den nòmber di Jesus. En el nombre de Segun bo Jesús. pueblo bai, Y Señor. según tu pueblo Bendishoná sale, nan. bendícelos. I nos ta ora ku e siman aki. Y oramos que esta semana Nan lo topa i wòrdu krusá ku oportunidat. se encontrarán con oportunidades. Ku nan lo mira e sobrenatural di Dios. Que verán lo sobrenatural I ku de nan Dios. lo to, no ta ordinario, pero El Ekstraordinario. Que no serán ordinarios, pero extraordinarios. Den e nòmber di En el Jesucristo. nombre de Nan lo ta Jesucristo. kabes i no e rabo. Serán la cabeza y no la Ariba i no cola. abou, mi Estarán Señor. arriba y no Pa abajo. gloria, pa honra di bo Por la nòmber. gloria y honra Den de e tu nòmber di nombre. Jesus. En el nombre de Danki, Jesús. Señor. Gracias. Amèn i amèn. Amén y amén. Aleluya. Dios bendishoná boso Dios les rikamente. bendiga ricamente.